Ḥamama. Imsefliden d temseflidin i d aɣ-d-isellen s yal amkan, azul fell-awen. Tanemmirt ɣef tekḍi-nwen, tanemmirt imi tellam yid-neɣ. Nessaram d akken ahil n usadra n Numidya umi d-teslam ass-agi si ṣṣbeḥ almi d tura, d win i d awen-yersen ɣef wul, d win swayes i d-tesfaydim. Tura aql-aɣ yid-wen srid di tmirant d uskasi, am akken i d awen-d-nniɣ. Am yal ssebt lawan-a nettemlili-d i wakken ad d-nawi ayen yellan deg unnar, ad t-id-neskasi tejmiɛ lakked umeddakel-nneɣ Saɛid, inebgi-nneɣ i wass-agi d ameɣnas, Docteur Saɛid Xlil. S lferḥ d ameqqran i d-yettuɣal ɣer dagi yal tikkelt imi ara d-nli asawaḍ d tiwwura n usadrar Numidya. Ihi, mebla leɛḍil, ad as-nini azul i Docteur Saɛid Xlil, wa s-iniɣ azul i Bilal, d netta i nniɣ-d ara d-ixedmen tadwilt-agi. Nekkni aql-aɣ dagi i lmend-nwen, nessaram ad d-tesfaydim s wahil-nneɣ. Tanemmirt imi tellam da. Azul a Bilal, azul i Docteur Saɛid Xlil. Azul, tanemmirt. Azul. Azul a Sonia, azul a wid aɣ-d-isellen, azul daɣen i unebgi-nneɣ ass-agi. Ass-agi ahat mačči kan i tmirant, xaṭer ass-agi xas ad nehder ɣef l'actualité, ma ass-agi daɣen yella yiwen wergaz, aṭas n temsal i f ara nemmeslay, ayen yeɛnan amezruy atrar neɣ l'histoire-agi i ɣ-id-iqerben akka ciṭuḥ, d yiwen wudem ahat aṭas, ass-agi s win i d-newwi Ɛemmi Saɛid, xaṭer yuɣal-d uskasi, netta d yiwen aṭas n lumuṛ i yedder, yedder d yiwet tgejdit i yellan di tsertit gar les années 90 arma d tura, ahat s yis ad neɛreḍ ad d-nerr am iseqsiyen i iɛeddan akken, ɣef kra n umeddukel ur neḥdir ara, d yiwen iwumi nefka awal, ad ɣ-id-yerr, mačči axaṭer ad ɣ-id-yerr, yeɣra-t deg yedlisen, maca yedder-it. Azul a Ɛemmi Saɛid. Azul a Saɛid, tanemmirt i leɛraḍa-agi, azul i tidak i d-yettḥessisen, wid i d-yettḥessisen, nessaram ad nesqerdec cwiya yid-wen, tanemmirt tikkelt nniḍen i Numidya, u nessaram-awen afud igerrzen i leqdic-nwen. D ayen igerrzen i txedmem. Tanemmirt a Ɛemmi Saɛid. Tanemmirt. Ahat kan tura uqbel ad nɛeddi ɣer usqerdec n temsal neɣ ayen tqerdec tadwilt n umeddakel Ɛebbat Slima, maca ass-agi ahat lexbar kan isalli aneggaru i d-nesla d akken akabar n RCD iɣunza tifranin i d-itteddun umbeɛd ukabar n PT. Mazal la mouvance démocratique tebda ad tegzem di ṛṛay, yeqqim-d yiwen, ahat akabar n FFS. Ahat tuffɣa ukabar n RCD ass-agi, c'est Nuruj Saɛid Xlil. Tuffɣa n RCD d ayen yessefraḥen, ngemmen fell-as, neḥṣa, xaṭer abrid i d-wwin si tezwara, seg wasmi tebda tagrawla-agi n 22 n at furar 2019, ilaq ad nini ayen yellan, llan deg wannar, llan deg ugdud, imeɣnasen-nsen, imḍebbren n ukabar, d ayen yessefraḥen, daɣen timlilit-nni i d-xedmen anejmuɛ-nni, ayen imu qqaren Pacte de l'alternative démocratique, ḥeḍreɣ waḥed rebɛa neɣ xemsa tikkal, di lmaḥel-nsen i nettnejmaɛ, donc fkan-aneɣ-d ttawil-nsen, fkan-aneɣ-d, yeɛni, afud, fkan-aneɣ-d ayen yellan gar ifassen-nsen, akkenni ad ddun, ad ttekkin, ad fken afud i tegrawla-agi. Ihi, tuffɣa n wass-agi, ngemmen fell-as, meɛna d ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen. D tagi i d tasertit, ilaq ad tiliḍ akked ugdud-inek, meqqar s tṛumit, une cohérence, c'est-à-dire ad tmeyyizeḍ ayen twaliḍ, ad yili, ad t-id-naf deg wannar, ad t-id-naf deg wayen, yeɛni, les décisions ad teṭṭfeḍ, ilaq ad msawint i tmuɣli-inek. Xaṭer aṭas i d-yennan, a Mass Ɛmisa, ɛellat, mačči amdan mi ara iɣunzu tifranin tiselwayin 12-12, après, concernant la référendum-nni yeḍran deg 1er novembre iɛeddan, après yiwen ahat ad iruḥ ad yettikki di tefranin-agi d-itteddun, c'est l'incohérence, ahat aṭas i d-yewwin tamuɣli-agi. Mais mačči zeɛma nwala yiwen gar udmawen, xaṭer imi d-imeslay di TF1, ini-k nekk hedreɣ kan s yisem-iw, imi d-nniɣ Samir Buɛkul i k-yeqqaren wlidi, tifranin-agi nekk ar ɣur-i ilaq ad ilint. Donc, ass-agi tamuɣli ahat ukabar n FFS daɣen, yiwen gar tgejdiwin, la mouvance démocratique. Amek iwala tuffɣa n wagi, xaṭer akka s wudem akka i d-ifka medden dakken ur d-usmesri ara s yisem ukabar. Maca akken nwala, ma akabar ass-agi, Tirni ɣer Ilemlayen, tella, nḥulfa am akken tella une déchirure gar la base akked la direction. Tura, axaṭer nekkni ma nleḥḥu di tikliwin-agi, bon, imeɣnasen, ana deg ubrid, yernu imeɣnasen n FFS, tura akabar-agi, yekrez, irebba-d, yezreɛ tiktiwin, irebba-d, yani, amennuɣ, ihi, anta tafeḍ imeɣnasen-nneɣ, yani, tikwal, yettusemma, leḥrara-nni, am umeẓyan, am umeqqran, abada, quand même, wigi meqqran, i d-yeẓẓuɣren di 30 sna, neɣ 40 sna, nuhni deg wannar, ur zmireḍ ara ad n-tɣurreḍ akkagi. Wi yufan, axaṭer tura, mačči kan d tamsalt n tsertit, yani, d tamsalt, yani, trugza, d tamsalt, yani, ad d-nini teqbaylit, d tamsalt, même sur le plan humain, ur zmireḍ ad tɣedreḍ ameɣnas i k-yumnen, i k-iwekklen, tout ça, ur tesɛiḍ ara azref ad txedmeḍ taqsiṭ am tagi, yani, ad tɣedreḍ akkagi, neɣ. Ihi tura, bon, tura ad nerǧu, axaṭer balak deg wussan-agi ad ṭṭfen, yani, ad nejmaɛen akken ad d-ffɣen s ṛṛay-nsen, mais amek ad twaliɣ, yani, xaṭer ass-agi d ttiɛad akked umezruy, c'est le rendez-vous avec l'histoire. Tagrawla am tagi, ur tezmireḍ ara ad tt-teǧǧeḍ, yani, si 63 ad nzerreɛ. Imezwura-nneɣ, mbeɛd 80, yella l'FFS di 80, di 85, di ttesɛinat, daɣen, quand même, neqdec, acḥal i nekrez deg wannar akkenni, bon, d tidet, le FIS, xaṭer yessexdem tiktiwin-agi, yessexdem akka tineslemt, agdud neẓra amek, am akkenni, c'est-à-dire, ma ur teddiḍ ara yid-sen, ṣafi ur teddiḍ ara, mačči d ineslem i telliḍ, yewɛer lḥal. S wagi s usiɣeḍ, non, ur d-iqudd ara lweqt akkenni ad nselḥu tamuɣli-nneɣ, ad nselḥu tiktiwin-nneɣ, tmura-agi urkel berra, ad nini la wilaya trois historique, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, yani. Ihi, ass-agi, annect-agi urkel i umezruy, bah, quand même, d ayen iqebbel leɛqel, amek akka, bah. Ihi, ass-agi, ma xedmen tagi, ad nini, am akken i tenṭleḍ, acu kan, akabar-agi, tiktiwin, neɣ ad nini, azamul-agi d Lḥusin, yella ayen deg ur ttarasen ara nuhni, atan deg ugdud, atan deg ubrid, atan deg wannar, teqqim-d l'appareil, yani, meqqaren, yani, s trumit, c'est-à-dire, d tarbaɛt akkagi deg umca, xaṭer d leḥkem ara d-yefken ttawil, d leḥkem ara d-yefken ttesriḥ ad tnejmaɛeḍ, d leḥkem ara d-yefken lekwaɣeḍ akken ad tesserseḍ wid akka d-ibedden i tuṣa. Donc, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ deg leḥkem, ad yeldi tiwwura, ad k-yessehel lecɣal. Donc, l'appareil, ad s-yessehel lecɣal. Ad s-kecmen deg wannar, yeɛni, ad yurar yid-sen. Ma d akabar, akabar, ad d-nini, s tmuɣli-ines, s tiktiwin-ines, tout ça, ad yeqqim deg ubrid, ad yeqqim deg ubrid, ad tili ibeṭṭu. Tura, yettuɣaḍ yisem-agi, comme tlata leḥruf-agi, amek i d-yerna Meɛṭub, ad yerna Rebbi, tlata leḥruf, neɣ d ayen, yesɛa, amek i qqaren, yeɛni, yesɛa aḥulfu, yesɛa aḥussu, c'est une charge émotionnelle. Ma ad d-tiniḍ ass-agi, d widak i yeɣlin 63, d widak i yettwaḥebsen, d widak i tout ça. Ass-agi, ma ɣeḍrent akkagi, ba ad d-nini, acu kan, ula imezwura-nneɣ, widak i d-yekkren deg umussu aɣelnaw, le mouvement national, tella l'Étoile nord-africaine, tuɣal PPA, tuɣal MTLD, yewwi-d Rebbi ad neqqim kan, yeɛni, i tmuɣli, i tikti, widak ad qqimen, ad qqimen. Ma d wagi, yeɛni, bɣan ad ruḥen, ad ddun, tusma deg ubrid-agi i d-ijerred leḥkem, winna d amezruy ara iḥekmen fell-asen, l'histoire jugera. L'histoire jugera. Voilà. Donc, Xaṭer nessaram ahat mačči kan d annect-en, xaṭer même tamuɣli, xaṭer ayɣer ass-agi ur nezmir ad nesqerdec deg temsalt, Ɛemmi Saɛid, xaṭer ayen d-yenna Samir Buɛekwi, yenna-t-id di TS Racek Teɣribt, akka k-iqqar s yisem-iw, xaṭer lukan d amdan neɣ un représentant officiel du parti d-yenna l'argumentaire-nni, nezmer ad t-nesqerdec. Acu kan d ayennat, gar tiktiwin i d-iddan, d akken aṭas i k-yennan belli il y a une organisation qui vient de l'étranger, qui essaie de manipuler lḥirak, aṭas i yugaden daɣen le danger islamiste ɣef lḥirak, aṭas daɣen i yugaden i tikkelt nniḍen belli tamurt n Lezzayer akk ad truḥ, ad truḥ ad tvuṭi, ad teqqim daɣen tikkelt nniḍen la Kabylie teɛzel. Annect-agi akk ahat c'est des facteurs, amdan il cherche une troisième voie gar le boycott akked la participation, meḥsub aṭas akka ay ttinin belli on cherche la troisième i yellan. Donc ur nezmir ad t-nesqerdec xaṭer a wi yufan ad yili un représentant officiel, mais malheureusement yenna-tt-id. Mais c'est ahat isallen nniḍen n tmira, l'actualité, c'est RPK. RPK, le Rassemblement pour la Kabylie, Fadir, anda d-issawel à la conférence régionale de la Kabylie, anda iɛeggalen n umussu-agi ssuturen un statut particulier pour la Kabylie. Aṭas i k-yennan d akken mačči d lweqt, xaṭer ass-agi aql-aɣ dans un processus révolutionnaire national. Aṭas i k-yennan daɣen d akken tifranin iɛeddan beggnent-d d akken tamurt n Lezzayer tleḥḥu deg ubrid, tamurt n Leqbayel tewwi abrid nniḍen. C'est le moment ass-agi ad nxemmem iman-nneɣ, imi tikwal di yal tikkelt nekk ur yettxelliṣen, donc d lweqt ad nawi abrid. Donc ahat ma tella twalaḍ la déclaration-nsen, acu d-nnan, tamuɣli n Ɛemmi Saɛid. Ad nuɣal kan ɣef temsalt-agi, ikabaren-agi ad d-yeffɣen s ṛṛay-nsen ɣef tefrant-agi, axaṭer ur tezmireḍ ara ayen yeḍran di 12 décembre, Buǧaber-nni iɛeddan, ayen yeḍran daɣen deg umenzu novembre, tout ça, wagi yewwi-d Ṛebbi, ur tezmireḍ ara, wagi, tusemma, am akken ur ḍrant ara, neɣ ad ten-tɛezleḍ, neɣ ad ten-tekkseḍ, xaṭer wagi ttemsedbaɛent, abrid i d-wwin wigi i mazal, yeɛni, aselḥay n tamurt, neɣ wigi i yeṭṭfen tamurt, tfehmeḍ, abrid-nsen iban. Ihi wagi, xaṭer ihi, yezwar kan meqqar ad truḥem yid-sen, d aya, acu akka ibeddlen akka, akkenni ad truḥeḍ tefranin akkagi, nuhni ur ldin, yaxi, nemsefham ukk, amek i nella, wigi i yellan daxel n lpad neɣ acu, akken ad nebdu awal i imḍebbren-agi neɣ acu, ad fetḥen annar, ad serrḥen imeḥbas, mazal imeḥbas, ad ldin annar aserti, ma bɣan xedmeɣ tasertit seg uzekka, ma bɣan xedmeɣ akabar, d isem-iw kan ad fkeɣ akked imeddukal-iw, atan ad d-fken ttesriḥ déclaratif, ad teldiḍ annar, daɣen isallen, tilivizyu-agi nekkni ad ttxelliṣen tamzert fell-as, ad nettekki, syenna imiren ad nekcem, nezmer ad nettekki, fehmeḍ, neɣ nezmer ad nwali amek. Ma d wagi, yeɛni, ulac deg-s ameslay, amek i d-tenniḍ, bedden waman, fehmeḍ? Ihi, ma ad nuɣal ar usiwel-agi, deg imeddukal-agi ad d-yessawlen. Ɛemmi Saɛid, gar tacciwin kan, Ɛemmi Saɛid, gar tacciwin kan, akken ikabar n FFS yejbed iman-is di lpad asmi tɛawed la direction tajdidt. Oui, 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 d ayen yellan, yejbed iman-is, yejbed iman-is. Donc, tusemma, beddlen tamuɣli, beddlen abrid, wagi, d ayen i neḥḍer, jebden iman-nsen, beddlen abrid. Tura, deg ussan-agi ad nwali, tura, ma ṭṭfen, yeɛni, ma ṭṭfen s ṛṛay-agi-nsen, ttekkin neɣ ur ttekkin ara, nniɣ-ak imiren taswiɛt-agi, ad nerǧu. Teqqim kra n wussan, yeɛni, ad nerǧu, ad nwali ṛṛay-agi. Rnu tura, atan tafrant ters-d s annar. 12-agi juin, d azekka, axaṭer ilaq ad tesserseḍ wid akka yettekkin, wid akka ad tesbeddeḍ, ilaq waḥed aggur d uzgen meqbel. Donc, deg ussan-agi ad d-iban, imiren kul yiwen, yeɛni, ad yeṭṭef, ad d-nini, ad yeṭṭef lmes'uliya-ines d tama umezruy. Chacun prendra ses responsabilités devant l'histoire. Ad nerǧu. Xaṭer akabar-agi mačči, yettaras deg-s akk ugdud azzayri, tamurt n Leqbayel s umata, s waṭas, tfehmeḍ? Ma yeɛni xedmen, ttwaxdem tacmat-agi, ad d-teqqim yeɛni, ad d-iɛawed Sina n Buxus ad d-yuɣal, tfehmeḍ? Donc tagi ad nerǧu kra n wussan, ad nwali acu ṛṛay-agi ad d-yeffɣen. Ma d anejmuɛ-agi, asarag-agi ad tt-heggin imeɣnasen-agi n tmurt n Leqbayel, tura ilaq tura daɣen ad nettmeslay, ad nwali amek agi, d tidet, nekkni negzem tifranin-agi uselway n 12 décembre, amenzu-agi n novembre daɣen, tamendawt, nezmer ad d-nini, bon, ad asen-ibarek Rebbi, rran-aneɣ tajmilt Izzayriyen irkelli, ama di Wehran, di Qsenṭina, bravo ɛlikum, newwi-d quand même, newwi-d ilem, zéro vote i d-newwi, yiwen ya Rebbi, bon, wagi d ayen yellan, xaṭer, meɛna wagi tella ssebba, si 63, tamnaḍt-agi n tmurt n Leqbayel ur teḥbis ara. Si 80 d asawen tkemmel, tkemmel, ihi, meɛna daɣen ilaq ad d-nini kan tidet, ur numin ara asmi i d-yebda umussu-agi, tagrawla-agi n Fuṛar, nekk d yiwen, akka d-nini, neḥseb daɣen taqsiṭ-agi, ibedd Butefliqa cinquième mandat, balak dɣa ad naf iman-nneɣ tamurt n Leqbayel kan ay gezmen tifranin, u yuɣal yella acu ibeddlen i tmurt n Lezzayer. Tamurt n Lezzayer, ass-agi, quand même, teffeɣ-d ɣef yiwen, ad d-nini, tbedd-d s yiwen n wawal, s yiwen n ubrid, tura teqqim-d tagi, yeɛni, lemxalaf i tmuɣli islamiste, neɣ wagi, ana daɣen, ass-agi d azref, kul yiwen yesɛa tamuɣli-ines, mi ad neqqar ddewla-agi n uzref, ddewla-agi n lqanun, ddewla-agi madaniya, wwi-d Rebbi ur teqqim ara tin akkenni la mitaq la dustur, tfehmeḍ tout ça. Yeɛni tamsalt-agi, imeɣnasen neɣ amussu-agi islamiste, ula nehni beddlen tout ça. Tura daɣen ilaq ara ḥesben daɣen am wagi ṭebbren fell-aneɣ, am akken nekkni zeɛma d nniyat, ad nettwakellex, yewwi-d Rebbi imeɣnasen n tugdut, imeɣnasen n tlelli, di ttesɛinat, bon, xas ɣlin, amek i d-yenna Lwennas, Allah yerḥem, yenna-ak, xas leqḍen itran, nnan-as ur ngiren ara, tfehmeḍ, ur nwexxer ara. Neqqim deg wannar, neqqim deg ubrid-nneɣ, neqqim, ihi, ilaq ma yili tettwaqenɛeḍ s tmuɣli-inek, tettwaqenɛeḍ s tikti-inek, tugdut-agi, ulac wa k-yessagden, ulac wa ur ɣ-ssexlaɛen ara. Ur ɣ-ssexlaɛen ara, yernu ḥṣan, ur txeddmeḍ ara, yeɛni, ad d-nini, ccariɛa neɣ ddewla lislamiya, wagi d lekdeb, tfehmeḍ? Ur txeddmeḍ ara i tmurt n Lezzayer, dɣa i tmurt n Leqbayel, ulac akk. Donc, ass-agi, ihi, ad rnun kan abrid, ad rnun abrid, nekkini nemmeslay-d asmi deg yiwen n lejmuɛ akken i Meɣreb, nniɣ-asen, a weddi, ihi, ddewla uzekka-agi afag ad nettnaɣ, ad neqqar ad nerr izerfan i Izzayriyen, i Tezzayriyin, ad nerr, ad nebnu ddewla n lqanun, nekkini nniɣ-as, azekka ddewla-agi ad nebnu tagi, nekkini yettusemma d amasiḥi, sɛiɣ awal, sɛiɣ amur yid-wen, ur sɛiɣ ara, tfehmeḍ? Tura, axaṭer timsal-agi, ad tent-id-nsers ɣer ṭṭabla, d tidet, tfehmeḍ? Ɛla tamendawt uzekka, timsal-agi ad d-rsent. Meɛna ass-agi, yewwi-d Rebbi, agdud azzayri iteddu, yettusemma yefhem timsal. Yefhem timsal, tura nemxalaf di tmuɣli, nemxalaf, ad naf ferru. Ad naf ferru, ferru-agi d lqanun ay yebḍun gar-aneɣ, ilaq ad d-tefkeḍ nekkini, mehma kan amek i ttmeyyizeɣ, neɣ deg wacu umneɣ, neɣ i tmuɣli-inu, ad sɛuɣ azref-inu d azzayri. Tfehmeḍ, et tout ça, les droits, les libertés, wagi, yeɛni, tamsalt-agi, deg wasmi, di 92 déjà, asmi nexdem, yeɛni, nsemma contrat national pour la démocratie, tigi akk rsent-d, xaṭer ma ulac tigi, ur tbennuḍ ara kra n ddewla, yeɛni. Ihi, nekkini amek walaɣ, yeɛni, timsal lḥant, Neṭqen-d akkenni deg yiwen n lejmuɛ n PAD di ctember-nni, anat, deg useggas 2000, yenna-k, yenṭeq-d yiwen, yenna-k, a weddi, bon, yeɛni, tagi, tamaṭ-agi islamiste-agi, iḥers-itt-id mliḥ, yeɛni, acu tenṭeq-d yiwet tnelmadt, teqqar, ana d tamejjayt, tenna-as, a weddi, mačči d ayen ur ttɛinin, la. Aql-aneɣ di 2021, 2021, lḥal timsal, aql-aneɣ di la révolution numérique. Aql-aneɣ ass-agi, 92, wala meskin ur ttɛinin acu. Ɣummen fell-aneɣ, ɣummen-as allen-is, sden-as imeẓẓuɣen-is. Ass-agi, ana tteddun lecɣal, wagi, yeɛni, ayen iḍerrun i ddunit, d ayen, yeɛni, ibeddlen si lqaɛ, ddunit nniḍen. Hala tura, ihi, yelha leɛqel. Wagi, yewwi-d Rebbi, ur ssexlaɛem ara tagi, la s l'islamisme, la, ulac, ass-agi, Azzayri ibedd-d, neffeɣ-d, ḥaca izerfan-nneɣ ad nawi. Izerfan-nneɣ, tilelliyin-nneɣ, ad nesɛu amkan, amḍiq-nneɣ, ad nesɛu amur-nneɣ i tmurt-agi, d ayen kan i yellan. Ihi, ana, tagrawla ad tkemmel akka, beṭṭu-nni i bɣan ad t-ḍun, yewwi-d Rebbi, mačči d lawan, mačči d lawan. Tura qqimen-d, ma d tamsalt-agi n yimdukal ay nejmaɛen, yeɛni, mačči d aɣbel ad nejmaɛen. Wagi ilaq ad nejmaɛen, d ayen yelhan, yernu a wi yufan, ass-agi, Izzayriyen ukk ilaq ad mlilen, daymi nuhni, d acu s-nniɣ, yenna-d yiwen uqcic iḍelli, akkagi, wigi yettmerriḥen smartphone akkagi, ak yeqqar kunwi tsertiyin-agi, am akken tɛezlem iman-nwen, ulac, neɣ sami acu, neɛzel iman-nneɣ, aql-aneɣ yid-wen deg wannar, neɣ acu, as-qqar tasertit tettwaḥṛem i tmurt-agi. Atan yezmer lḥal imdukal-agi ay nejmaɛen, ur sen-ttaken ara ttesriḥ neɣ ad nḥermen acu. Seg uzekka, ad nesɛu, yeɛni, azref ad neqdec i tsertit, ad nelḥu ar imdukal, ad nelḥu ar Sṭif, ad nelḥu ar Qsenṭina, ad nemlil i Lezzayer. Lezzayer, ad nesqerdec timsal-agi, ma dagi imdukal-agi ay nejmaɛen i tmurt n Leqbayel, d ayen yelhan. Nekkini acu kan walaɣ. Ɛemmi Saɛid, xaṭer, ttwid-kem akken deg wawal-ik, ma la d-yessiwel yiwen à la conférence régionale, voilà, sur la Kabylie. Ẓriɣ belli Ɛemmi Saɛid imdukal en 79, après la charte, la plateforme, les FFS, oui. Avec Ali Msili, anda d-tessawlem daɣen kunwi un système fédéral. Am akken nniɣ, xaṭer à un moment donné, d kunwi d imezwura, parmi imezwura, ahat i d-isersen tikti-agi ar ṭṭabla di 79. Donc, ayen iḍerrun ass-agi mačči d amaynut. Mačči d amaynut a Saɛid. Tura acu kan yella amek ad tesqerdceḍ lecɣal. Tura ad d-nini, mi d-neffeɣ si lḥebs di 80. Fehmeḍ? Mi d-neffeɣ si lḥebs di 80, llan yiwen akkagi yettusemma yesɛa tamuɣli n tzelmaḍt, de gauche, llan akkagi imdukal-agi neɣ wagi yella deg iɣallen-agi mlalen di les FFS, mais, ameɛna, mlalen, heggan-d, ssan-as-d, yeɛni, i temlilit-nni, ssan-as-d, mbeɛd ndukkel dukli, yettusemma mačči d yiwen ad d-issawlen s ṛṛay-is weḥd-s, ilaq meqbel ad d-tawiḍ timlilit-agi, ad truḥeḍ, widak iqeddcen, widak i yesɛan akkagi, allô? Oui, oui, a wi yufan meqbel ad truḥeḍ ar temlilit, ilaq ad mcawaren akk. Ad mcawaren, gal d timlilit, kul yiwen ad d-yefk tamuɣli-ines, iman ad ruḥen, ma yili axaṭer, d wagi d ayen yellan, ma yili weḥd-s s ṛṛay uqerruy kan ad tessiwleḍ i wiyaḍ, ad tawiḍ d inebgawen neɣ d iqfafen, wagi, bon, ur ẓriɣ ara amek, wagi kan, tili, ayen, c'est-à-dire, kra n temlilit i yellan, kra n leqdic i yellan, kra wagi akk d ayen yelhan, axaṭer taswiɛt teḥwaǧ, tasertit teḥwaǧ, yeɛni, amǧadal, teḥwaǧ, voilà, kan nezmer ad d-nini taswiɛt-agi, baqi, nekk mačči d aɣbel, xas ana imeɣnasen n tmurt n Leqbayel mlalen, mačči d aɣbel, mbeɛd, wagi, d ayen ad d-yernun, yeɛni, Xaṭer ilaq mačči neqqim kan i tikli, balak ila acu ad d-arun, ilaq ila acu ad sqedcen, balak ad d-ffɣen s babaḍ n tmuɣliwin, ur ḥṣiɣ ara. Mais ma akken ad tesdukleḍ urkelli win iqedcen di tmurt n Leqbayel, tlaq lemcawra meqbel. Wala kan acu zemreɣ ad d-iniɣ taswiɛt-agi. Non, non, c'est un mouvement RPK, ça, la propose. Ah, bon, mouvement RPK en tant que tel, c'est une info igerrzen. Nekkni, ayen i d-yewwi, ad t-nwali, wagi, merḥba s kra n win iqedcen, ala tasaɛit. Voilà. Voilà, akken nezmer ad Voilà, donc, asteqsi nniḍen, a Ɛmi Saɛid, sin useggasen mbeɛd tagrawla, neɣ yiwen isem-as lḥirak, yiwen isem-as la révolution de sourire, la romance-agi, révolution. Jamais walaɣ le romantisme en révolution, mais en Algérie, c'était possible. Mais amek ara k-id-iniɣ, sin iseggasen mbeɛd. Aṭas i k-yennan dakken d lweqt anda amussu-agi, neɣ ambiwel, neɣ tagrawla-agi, elle doit dégager représentant, ad meḥsub d lweqt anda ara d-nesbedd des représentants, ad nexdem plateforme commune, ma tkemmel akka, ad teḍru akken ad teḍra di 2001, anda yekker wayen yekkren, taggara nruḥ newwi la plateforme Qṣer, fkan-aɣ-id Yennayer, ma tecfiḍ. Donc, ahat aṭas i yurgazen d scénario-nni kan ara d-yuɣalen, ma tkemmel akka, a Ɛmi Saɛid. Tura, xaṭer d tidet, ilaq ad neḥṣu yiwet n temsalt, imḍebbren-agi, ad d-nini adabu neɣ leḥkem-agi, iserreḥ ara. Tfehmeḍ? Zemreɣ ad d-iniɣ, tura i iḥerṣ lḥal, i iḥerṣen taswiɛt f imeɣnasen, f wigi i iqeddcen, ma yella turiḍ-d kra di Facebook-inek, neɣ acu ad d-tafeḍ iman-ik tettwaḥebseḍ, ilaq ad neḥṣu belli ɣelqen tiwwura, sseɣlin-d, yeɛni, rrehba f imeɣnasen. Wagi ilaq daymen ad yili di lbal-nneɣ, akken mulac tamuɣli-nneɣ neɣ ayen yettusemma, ayen swayes l'analyse ad d-teffeɣ, tfehmeḍ, elle est faussée, tfehmeḍ? Axaṭer ad neḥṣu belli aql-aneɣ yiwet teswiɛt deg wayeg ɣelqen tiwwura. Ama tiwwura n wannar aserti, le champ politique, ama n wannar-agi, ad d-nini isallen, le champ médiatique. Donc, ass-agi, yewɛer leqdic, yeɛni, neɣ acu. Xaṭer, ahat ad ak-d-fkeɣ kan amedya, ad neddem akka am Neggaz, sliɣ belli iruḥ ad yemlal ṣṣḥab-agi, amek i sen-qqaren, mačči ṣṣḥab teɣmist, les journalistes, iɣmisen, tfehmeḍ, ba, menɛen-t, ur t-ǧǧan ara ad yeqdec, ur t-ǧǧan ara ad yexdem. Donc, ass-agi, tasertit tettwaḥeṛṛem ɣef Uzzayri. Alors, wagi, yeɛni, ilaq ad t-nerr di lbal-nneɣ, c'est-à-dire, xaṭer lukan tura aɣ-ǧǧen ad nemlil, maɛlic, ad d-yenṭeq, ad d-yessawel akkagi, wigi i d-ifraren akka, neɣ acu, ad d-ssiwlen, ad jemɛen wigi i d-ifraren, i d-yettbanen i tilivizyu, ad mlilen, ad sqerdcen, ad d-ffɣen balak s abɛaḍ tmuɣli. Tura, ukan am zik-nni, nekkini ttwaliɣ yiwen am umeqqran, am agrawliw, am Burga, Lexḍer Burga, ad t-yerḥem Rebbi. Winna yettusemma yesɛa, ad d-nini, yesɛa ṭṭmana, yeḍmen akk, amek i llan akk wigi iqedcen akkagi, neɣ wigi d-ifraren, yesɛa une caution morale, une caution révolutionnaire, yeɛni, muqel kan, yeɛni, lmektub-ik, argaz i yellan i yimezwura i tegrawla, akken ad d-ḥellin tamurt, deg wayeg yettekka i tegrawla, akken ad nḥelli ddewla i tmurt-agi, ad nḥelli izerfan n Uzzayri, axaṭer ur yekfi ara ccɣel. Lukan yiwen am winna ad d-yessiwel, tfehmeḍ, ɛni d-yessemlil urkelli. Mais ass-agi, ilaq ad neḥṣu belli adabu-agi iḥeṛṛem tasertit ɣef Izzayriyen. I tura anatma akka win lḥebs axaṭer ssufɣen-d amnay di tikli di Lezzayer. Neɣ axaṭer turiḍ di acu d-turiḍ i Facebook-inek. Dagi yewɛer lḥal, yeɛni yewɛer lḥal, axaṭer aql-aneɣ ittusemma teqfel, teqfel, zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, seg sin iseggasen-agi, balak ur nwala ara, yeɛni, dictature, akkagi, kksen tilelli, kksen, ur sɛiḍ ara azref ad d-tiniḍ ayen tettxemmimeḍ, ur sɛiḍ ara, tara acu i iweɛren. Tura, ad d-nini, d tidet, xas ulamma d lawan, bien sûr d lawan. Tura ilaq ad naf amek, ad naf amek, ɛla ḥsab teswiɛt-agi, ɛla ḥsab lḥers-agi, ɛla ḥsab, ad d-nini, tiwwura-agi irkelli, ilaq ad nwali amek, yeɛni, tanekra-agi, neɣ tagrawla, neɣ nekkini, ar ɣur-i axir ad s-nsemmi tagrawla, neɣ tanekra, amek yeɛni ad tebdu, ad tqeddec, ad d-taf ttawil, amek yeɛni, seg uzekka, ma ilaq, ma newwi-d adabu-agi ar ṣṣwab, yeɛni ar ṣṣwab, ad nwali, yeɛni, amek swayes ad t-nqabel. Wagi, ilaq ayen yellan d lexṣaṣ i tegrawla-nneɣ, ilaq ad t-nwali, ur nreggel ara fell-as, d tidet. Wagi, kra n wid, c'est une critique tout à fait d ayen yellan, lexṣaṣ-agi d ayen yellan, c'est-à-dire, ur d-nesbedd ara tagrawla-agi, ur d-nesbedd ara kra n yimḍebbren, kra iqerra, akkenni, seg uzekka, d nutni i iqablen leḥkem, neɣ d nutni i iruḥen ad mcawaren, xaṭer yiwwas, yiwwas, qqimen ɣer ṭṭabla, xaṭer ma nebɣa ṣṣwab i tmurt-agi, ma nebɣa ad tt-nessemneɛ, d tagi kan i nesɛa d tamurt, wagi ṣṣwab, xaṭer yiwwas, yiwwas, ilaq timlilit, ad nwali, yeɛni, amek ara neffeɣ, xaṭer akkagi, ma tetteddu, yeɛni, tetteddu, tezmer ad teddu s acruf, ma tkemmel akka, xaṭer tella kan daɣen ayen yessefraḥen, kul lǧemɛa ad nwali tiktiwin llant daxel tikliwin-agi, daɣen, am akken nxeddem tasertit, ttarran ṣṣerf. Wagi, ma ireggem-d yiwen amussu-agi, ad t-ǧawben, ma walan bɣan ad ɣ-bḍun, gad ssenkren tamsalt-agi, islamiste, laïque et tout ça, ttarran ṣṣerf daɣen, c'est-à-dire, yella yiwen leqdic akka daxel umussu, daxel tikliwin-agi ukk. D tidet, wagi, yeɛni, lexṣaṣ-agi yellan a Saɛid, ilaq yettusemma ad t-nqabel, ad nwali amek seg uzekka, yeɛni, ad d-nsuffeɣ widak akka i d-yufraren, ad d-nini, kra iqerra akkagi neɣ acu. Xaṭer daɣen sliɣ si Adil Hewwari sgellina iɛedda-d di Maɣaribiya, as-iqqar, ma tanekra-agi neɣ tagrawla-agi d ṣṣeḥ, ur sɛi ara, c'est-à-dire, ulac iqerra i nwekkel akkagi, xaṭer ur d-nufi ara amek ara nwekkel, akken ad nceggeɛ ad mcawaren, ad nceggeɛ ad, daɣen ula daxel leḥkem, ur neḥṣi ara aselway-agi, ad nettwali fessus maḍi, mačči d aselway, yeɛni, amek i d-yeffeɣ i tefrant-agi, ulac, yesɛa ara kra, ad d-nini, kra n lmizan, yeɛni, iẓẓay ara, iẓẓay ara akkenni ad iqabel agdud-ines, neɣ akken ad d-yefteḥ iberdan, ad d-yini, axaṭer abrid-agi i d-yewwi akkagi, ma yettusemma, yessufuɣ ara, yessufuɣ ara. Ad twaliḍ tamendawt n 1er novembre, ak qqaren 23%, netta ulac 23%. Ama d, donc, yettusemma, tagi amek i qqaren, d tarewla ar zdat, c'est la fuite en avant. Donc, aselway, mačči d aselway. Imḍebbren n lɛesker, ak qqaren nekkni, ala, nexḍa, nerra-yawen-d wagi. Ihi, taswiɛt-agi teqqim ad d-nini, teqfel, c'est une situation de blocage. C'est une situation de blocage. Nekkni, ayen yellan fell-aneɣ ad t-nkemmel, ccɣel-nneɣ ad t-nkemmel, nebɣa ad tbeddel. Axaṭer la bzaf ad d-iqqaren akken ad tfeclen, yumi d-teffɣem deg wass n lǧemɛa, ur d-ttawim ara. Ayen yellan fell-i nekkni, ccɣel-nneɣ, lwaǧeb-nneɣ ad t-nexdem. Ad neffeɣ, wid i d-yekkren daɣen di 54, nnan-asen ur tezmirem ara Uṛumi kunwi, ur tessawḍem ara ad tessuffɣem Aṛumi neɣ acu. Ya, ma nwali ansi d-ɛeddan, 8 snin-nni i d-sɛeddan, acu lḥers, acu leḥbas, lmuta, leɛtab, wa meskin sguǧen si taddart, wa tura. Ur qḍiɛen ara layas, ssarmen, ur qḍiɛen ara layas, umnen ad d-ḥellen tamurt-nsen, ḥellan tamurt, ḥellan akal. Ass-agi nekkni nessaram ad teqqim akkagi kan di telwit, numen belli ad nḥelli ddula, neɣ ad nebnu ddula lqanun, ad nkemmel ccɣel-nneɣ, ad nkemmel. Ma lexṣaṣ-agi yellan d tidet yella, Saɛid, ad nwali, ad nesqerdec, ad nkemmel ar zdat, wigi ad d-ittefrarin, ilaq daɣen ur nettruẓ ara deg-sen. Ma yefra-d yiwen, d ayen yelhan, ɛmer. Tura acu kan, tella kan yiwet, nekkini, di ṛṛay-iw amek i ttwaliɣ, yiwwas i d-rnan ṣṣwab i tmurt-agi n Lezzayer, di 89, di 88, di tuber 88, asmi ɣlin ilmeẓyen, balak llan tilawin i yemmuten, c'est 88, mbeɛd tarbaɛt-nni n Cadli yeqqim-d, yeɛna-d ṣṣwab, yesbedd-d lḥukuma-nni, niqal Lqasim Abba, mbeɛd yesbedd-d Ḥemruc, yenna-yas ilaq ad tbeddel teswiɛt, ilaq ddula-agi neɣ lḥukuma-agi neɣ ilaq ad ibeddel, il faut des réformes. Bon, allez, ad nwali quand même. Xas ulamma yella lexṣaṣ, xas ulamma mačči ciṭuḥ i yellan akkagi ara t-id-nḥell akkenni, lawan-nni i t-id-wwin. Les réformes n Ḥemruc i d-yeǧǧan akkagi ciṭuḥ, bon, ass-agi zemreɣ ad k-d-iniɣ ur d-yeqqim acemma. Les réformes ẓẓuɣren yis-sen acḥal iseggasen akkagi. Donc ass-agi neḥwaǧ, yeɛni, axaṭer azekka ilaq ɣef wagi ad tettekkiḍ, ilaq win ad k-id-iqablen. L'administration attan gar ifassen-nsen. Ttawil n ddewla gar ifassen-nsen. Tfehmeḍ? Tura keččini, ilaq ad neḥreṣ akken ad d-yeffeɣ si daxel, akken ad tili terbaɛt, ad ilin wigi, ad nebdu ccɣel. Tfehmeḍ? Wagi axaṭer ilaq si tama-nsen, si tama-nneɣ. Wagi ilaq ad nmeyyez kan, yeɛni, ayɣer ur neffeɣ ara ar ṣṣwab, ur nekfi ara di 89 ar 91, pourquoi, ayɣer ur nessaweḍ ara ar lebɣi-nneɣ, pourquoi l'échec-agi, mi t-id-nesɣerbel, nesɛedda di lexṣaṣ, ass-agi ilaq ma nɛawed tikkelt-agi, akken ur ttɛeddi ara fell-aneɣ amek i tɛedda tikkelt-nni iɛeddan. Ihi, ilaq ur nettu ara belli ad neḥreṣ akken ula nuni, akken ad d-rnun ṣṣwab. Fehmeḍ? Xaṭer ugur tikwal, a Ɛmi Saɛid, ma la nettmeslay akken qqareɣ, xaṭer ass-agi aṭas i walaɣ, aṭas n wudmawen ttxedmen beaucoup plus le populisme et le pouvoir que la réalité du terrain. Xaṭer aṭas, a Ɛmi Saɛid, i iɛerḍen ad k-inin belli, ad k-inin ulac le clivage, la décennie noire, ulac les luttes idéologiques daxel lḥirak, d ayen yezmer ad iɣumm umdan. Asteqsi-inu, a Ɛmi Saɛid, xaṭer tikwal, asteqsi-inu tamezwarut, d akken tikwal ttawin-d yiwen umedya di transition démocratique. Amedya, tamurt n Lispan, attan tamurt n Portugal, d ayen. Tmura nniḍen. Ahat timura nniḍen ur tent-ssineɣ ara, mais ahat snat tmura-agi, wanda mmeslayeɣ d yimdanen, notamment di Portugal, d ayen, belli mi ara d-neṭṭef amedya ɣer tmurt-agi. D akken, asmi ruḥen ɣer la transition, d akken l'initiative tella même daxel lɛesker, bɣan ad tbeddel. Mi ara d-tawiḍ copier-coller, ad d-tiniḍ ccɛeb, voilà Portugal yesɛedda la transition. Mi daɣen, tfehmem temsalt, anda di tmurt n Portugal, lɛesker ibedd ar tama n wegdud. Maca ass-agi di tmurt-nneɣ, c'est notre vérité, d akken même lɛesker atan ar tama n leḥkem, atan ar tama n wid yeṭṭfen lumuṛ n tmurt. Donc, d acu-agi, a Ɛmi Saɛid, tikwal l'élite, neɣ i wid iqeddcen, ur twalaḍ ara d akken ilaq un scénario i yesɛan ad yili l'Algérie. Aṭas tikwal, copier-coller-agi. Tamuɣli-agi-inek la tgerrez, Saɛid, axaṭer yal tamurt, yal timetti, tesɛa, ad nini, amezruy-ines tesɛa, ur d-tawiḍ ara timetti n At Lespan neɣ Portugal i yellan di l'Europe, tmurt am tmurt n Lezzayer. Nekni, yewwi-d Rebbi ad nwali, yeɛni, i tmura-agi, i Tefriqt neɣ acu, balak tqerreb-aneɣ Tunes, bon, daɣen acu, amek, acu yeḍran di Maṣer, ad yesser Rebbi tameddit ur newweḍ ara ayen yeḍran di la Syrie neɣ di Lɛiraq, xaṭer timura-agi, timura n tneslemt, yeɛni, nebɣa neɣ nugi, aql-aneɣ yettusemma i temnaḍt n tneslemt, on est dans la sphère, yeɛni, des pays musulmans, axaṭer daɣen tɛedda fell-aneɣ ula nekkni 92, tfehmeḍ, 92, wagi ilaq ara ad yeffeɣ si lbal-nneɣ, daɣen ula d tidet, ayen ad teqqareḍ, lɛesker-nneɣ mačči d l'armée portugaise. Mačči d l'armée espagnole. Tfehmeḍ? Wagi sɛan, ad nini, amezruy nniḍen, sɛan idles, ils ont une culture, ils ont une histoire, temxalaf mliḥ, tfehmeḍ, fell-aneɣ. Meɛna nekkni ur neẓri ara acu ad d-ilalen, amek i d-qqaren tura, afellaḥ ad tt-yezreɛ. Lukan yesseḥsab ur tt-yezreɛ ara, tura nekkni ur yeffiɣ ara fell-aneɣ régime. Amek akkagi, d akkagi, yernu nettwali, ad netteddu, yeɛni, manat, s acruf ay d-neqqar, azekka ad tekfu tedrimt. Amek ad tqableḍ, amek agdud-agi, amek ay iqabel arraw-is, amek ay iqabel tudert-is, amek ay iqabel tamɛict-is, alors, ihi, wagi d ayen yellan, a Saɛid, ilaq ad teḥṣuḍ ɛla ḥsab umezruy-inek. Nekkni, leḥkem-agi yeffeɣ-d si lɛesker, tilas, l'armée des frontières, yesɛa, ad nini, amezruy-ines, yesɛa tamuɣli-ines, yesɛa, ad nini, idles-ines, yesɛa sa culture, yesɛa lɛeqliya-s, tfehmeḍ? Dɣa nexdem-d lɛesker ukli, akken ad k-ɛayren di lɛesker, amek ad k-ɛayren? Akken yaxi civil. Yettsemma civil-agi d lɛib. Alors, ad yewɛer lḥal, ad yewɛer lḥal, ameɛna daɣen ulac acu yettbeddilen ara. Tura qqaren, ala, ḥaca amennuɣ ur tedhimeḍ ara, ad txesreḍ srid. Yak les batailles qui ne sont pas livrées, qui sont perdues d'avance. Tura, ad yewɛer, d amecwar, dima ad neqqar a Saɛid, ad neqqar i ilemẓiyen, tilmeẓyin, ad iḍul umecwar. Ad iḍul umecwar, ad yuɣzif, ur ttḥirit ara. Ussan-agi iɛeddan, mačči aṭas i yumnen belli tanekra-agi ad d-tuɣal s annar. Lcovid, wihin, ad tt-wwin lḥebs, ad ssagden, ad sfeclen, ad sseɣlin rrehba, tout ça. Ameɛna, yewweḍ-d 16 di furar. Tajmilt i imezdaɣ n Xerraṭa, i tama-nni urkelli, ṭṭfen taqaɛet, ṭṭfen tannat, tnin acu nufa-d iman-nneɣ deg ubrid. Donc, ass-agi, ayen yeḍran deg useggas 20, 2019, ami, daɣen, yeqqim-d, yezmer ad yecfa-ya, yeqqim-d di tmuɣli, il a marqué les consciences, tfehmeḍ? Donc, nekkini ẓriɣ belli ad d-tuɣal tanekra-agi, xaṭer ma yella telḥiḍ 14 n wagguren, ur cukkeɣ ara ad tḥebseḍ. Nnan-d ad neḥbes di Remḍan, nnan-d ad neḥbes deg unebdu. Deg unebdu ttrucun-aneɣ-d si les balcons nleḥḥu. Tfehmeḍ amek? Ass-agi, xas tagrawla-agi tesɛa lexṣaṣ, ur tesɛi ara, yeɛni, imḍebbren d-yufraren, xas ad nezmer ad d-nini, mačči am tamaṭ-agi, am tamaṭ nniḍen, ad d-nini, tanekra teǧhed dagi, di tmurt n Leqbayel, di Lezzayer, yeɛni, balak txuṣṣ ciṭuḥ di lɣerb, tout ça, ameɛna tella. Ur numin ara, ilaq ad nettwali deffir ansi d-nekka. Nekka-d yiwet teswiɛt deg wayeg ttdifilin s lkaḍ, deg wayeg ttawin daɛit i wi lkaḍ. Ur numin ara belli agdud azzayri ad d-yaki akkagi neɣ acu. Ilaq ad s-nefk littseɛ, ad s-nefk lweqt, yeɛni, deg wayeg ad yesselḥu, ad irebbi iman-is, akken ad d-fraren imeɣnasen, ad d-fraren imḍebbren. U akkagi i tleḥḥu tagrawla, wagi, amek i d-iqqar Meqqran Kasem, di Berbère TV, d ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq, ur ttḥilit ara. Mačči 20 sna, ulac tasengret, ulac tasertit, nekkni nelḥa kra n lǧemɛat, telha, ɛla kulli ḥal i ṣṣeḥḥa, c'est bon pour la santé, i ṣṣeḥḥa, i tezmert, telha i tezmert uqerru, i tezmert n tmurt, tfehmeḍ? Donc, ad iḍul umecwar. Iḍul umecwar. Tura kul yiwen yessexdam allaɣ-is, amek yeɛni ad d-yaf, ad nessefrali, amek ad d-naf tuddsa, une organisation i umussu-agi-nneɣ. Voilà, ad d-taweḍ teswiɛt, nniɣ-ak, balak ad d-yaweḍ lawan wayeg ur zmiren ara ad ḥaṛmen akken ad smenɛen imeɣnasen seg unejmuɛ, di temliliyin, isaragen, imiren yewwi-d Rebbi, ma ad d-yaweḍ lawan-is am tbexsist ma teww, voilà. Taswiɛt-agi, ilaq ad nedhem amennuɣ, ad t-nkemmel akka, ad tkemmel, voilà. Sinna, wagi, uguren-agi ur ken-id-tesserseḍ, d ayen yellan a Saɛid, ur nkemmel ara fell-asen, ad nqabel. Ur ẓriɣ ara, uqbel ad nkemmel, sellem-iyi-d. Ur ẓriɣ ma sellem-iyi-d, Dda Saɛid lakked Saɛid, atan ad yettuɣal ṣṣut parasite. Ur ẓriɣ ara ma yella d amikru neɣ d acu. Ur ẓriɣ ma sellem-as-d i zzhir-agi. Yella zzhir. D'accord, donc xaṭer ad d-yettuɣal zzhir, ur ẓriɣ ara ansi. Yella cwiya n zzhir. Voilà, kemmlet. Amek a Sonia? Neɣ tzemrem ad tkemmlem, atan yeḥbes, yettruḥu, yettuɣal-d. Très bien. Donc, ahat a Ɛemmi Saɛid, kečč daɣen gar tsuta nniḍen i d-yennan dakken en Algérie, belli yella un pouvoir invisible. Yella udabu ur yettban ara. Un pouvoir invisible. Neɣ, xaṭer tella la façade i nettwali, xaṭer tikwal ma nettwali di ṣṣut lḥirak, tabur mzewwer, ǧabuh lɛesker, d aynas. Maca, zik, 90, anda Lḥusin Ayt Ḥmed d wid yellan di tama-s, aṭas i k-yennan dakken nekkni tikwal ma nruḥ ad nehder, nebɣa ad nehder avec wid yeṭṭfen d ṣṣeḥ lumuṛ n tmurt. Ass-agi, ayɣer ur nettwali timuɣliwin n wass-agi, ayɣer neẓra belli tewwem c'est une façade, ur nesɛi ara lkuraj ad d-nini, ad nruḥ ad nehder wid yeṭṭfen tidet lumuṛ n tmurt. Xaṭer tuɣal-am akken c'est un tabou, nhedder madaniya mačči ɛeskariya, mais ulac wi d-yennan belli d lweqt, ma tewwi-d ilaq ad neqqim akked lɛesker, ad tt-nefru akken xedment akk tmura di ddunit. Non, tura, a Saɛid, ula si tama-nsen, ur d-ɛnan ara ṣṣwab. Tura, xaṭer ilaq ad teḥṣuḍ, meqbel ad yemmet Si Lexḍer Burga, ad t-yerḥem Rebbi. Ssuɣlen-as-d imḍebbren-agi, ad d-nini, imḍebbren n tidet, quoi, wid i iḥekmen la sécurité intérieure, neɣ DRS-agi, neɣ acu, xaṭer awal aneggaru ar ɣur-sen i yella, d tidet, tfehmeḍ? Ameɛna tura nuhni, asma ad d-rnun ṣṣwab, gal d lawan tamurt-agi ur tezmir ad tkemmel akkagi. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tesselḥuḍ, ad txedmeḍ tifranin deg wayeg yiwen ya Rebbi, yiwen di 100, ay leḥḥun tefranin, ur tezmireḍ ara ad tesselḥuḍ tamurt-agi. Azekka daɣen, balak tamurt-agi teḥwaǧ ad nmudd akk afud akken ad tt-id-nesbedd, axaṭer teɣli tadamsa-ines, ur tt-nesɛi ara akk, tadamsa-agi ur tt-nesɛi ara. Azekka, tamurt ad ɣ-teḥwiǧ akken ad tt-id-nerfed. Ur ẓriɣ axaṭer akka, yettusemma tiyersi-agi, tiyersi tsertit, ad d-tarew tiyersi, ad d-nini tdamsa, crise économique, tiyersi n tmetti, crise socio-économique, tinna tettewɛer lḥal mliḥ. Donc, azekka, ma ɛnan-d ṣṣwab, yeɛni, wigi i yettdebbiren, i ɣ-d-yerran ṭebbwan akkagi, ɛnat, ar zdat lexyal n tebḥirt, ɛnat, imirant, ilaq, tura, awi-d ukan, yeɛni, ad d-rnun, ɛnat, abrid, ad d-rnun ṣṣwab, baqi, ma ilaq, ɛnat, ad tmeslayeḍ yid-sen, bien sûr, meslay yid-sen. Wagi, mais, uqbel, acu ad d-qqar tura, nekkini ttaɛraḍeɣ ad fehmeɣ, wigi akk i d-ifraren, yeɛni, d-yulin akkagi, acu ad d-qqar, amek ad d-neqqar akk, yeɛni. Ad neqqar, ma nwali aneḥbus-agi, wigi iseḥbasen, yekfa, fehmeḍ. Wid i yellan ad ffɣen, umbeɛd, ma nleḥḥu, ma kul tamurt azzayri, ur sseḥbasen ara, ama di Mɛesker, ama di Lwad, neɣ di Tiaret, axaṭer mi tekfa lǧemɛa, I Tizi Uzzu telḥiḍ, i Bgayet telḥiḍ, Lezzayer, Qsenṭina, Ɛennaba, di Tyaret wten-t. Taswiɛt-agi, ur d-ɛnan ara, yeɛni, abrid akkenni ad hedren i tegrawla-agi neɣ acu. Xaṭer nuhni ẓran, yewwi-d Rebbi, lukan, yeɛni, ad bɣun ad tefru temsalt, ẓran ukud ad hedren. Ama taswiɛt-agi, ulac acu ad nini, yettusemma, ulac lebɣi ar ɣur-sen, y a pas de volonté, ulac lebɣi akkenni ad frun, akkenni yettusemma, ad qablen tagrawla-agi, akkenni yettusemma, ad tt-id-ǧawben. Nuhni taswiɛt-agi, ur d-ɛnan ara, yeɛni, ṣṣwab akkenni, bon, tura, nuhni ssaramen, yeɛni, ad tfecleḍ, ssaramen azekka daɣen kkaten akk yis-sent, allez, senker d islamistes contre laïcs, kan iqal di 2019-nni, azal tamurt n Leqbayel, enfin, tigi irkelli ur d-fkant ara. Ulac, ass-agi, quand même, ukin-d, tella, yeɛni, une prise de conscience politique, l'ugdud azzayri. Alors, bon, ur nessaweḍ ara, yeɛni, akkenni ad tt-id-tawiḍ ɣer ṭṭabla, d amek-nni, tagrawla tkemmel. Ilaq ara, axaṭer nuhni, acu ssaramen, acu ttḥewwisen? Ttḥewwisen ad tfecleḍ, ad nejmeɛ s axxam, mbeɛd ad kemmlen ccɣel amek i llan. Alors, tagrawla, amek ad twaliɣ, yeɛni, ma d-tbeddeḍ tifranin, ma d-tbeddeḍ wigi, d ayen i irennun yezmer di leḥrara, axaṭer am akken-nni ur k-ḥsiben ara, neɣ am akken-nni ulac-ik, c'est une humiliation, d tameḥqranit, d tameḥqranit. Donc, tagrawla-agi ad tkemmel, nekkini, kan seg uzekka, yeɛni, lɛesker-agi ad bɣun ad tt-frun, lecɣal ad lḥun s lemɣawla. Tfehmeḍ? Ad lḥun s lemɣawla, nniɣ-ak, axaṭer yella amedya, teḍra di tmurt-agi-nneɣ, teḍra, ad s-nsemmi taɛḍlit-agi, la transition-agi n 89, bon, ur tessaweḍ ara d tidet, mais tɛedda quand même. Nekker-d ṣṣbeḥ akkagi, amek i qqaren, di tṣebḥit, nuɣal aseggas meqbel. Ad ṭṭfen ɣur-k lkaɣeḍ, aql-ak di lḥebs, di yiwwas, nuɣal deg ikabaren, nuɣal Ayt Ḥmed ad d-yettɛeddi tilivizyu, aseggas meqbel neɣ acu, neɣ ɛamayen, imeɣnasen-ines, neɣ imeɣnasen les droits de l'homme, neɣ tout ça, neɣ l'MDA, wigi irkelli di leḥbas. Ma yili, yeɛni, tella une volonté politique akken ad ddun lecɣal, tteddun s lemɣawla. Nɛac, yeɛni, nuder ass-agi Izzayriyen i iɛacen tin akkenni, taɛḍlit n 80, 91, ma llan wid i k-iqqaren d ussan ur nettettu ara akkenni i tudert-nneɣ. D ussan, yeɛni, n wayeg ad tḥulfaḍ iman-ik d amdan, s izerfan-inek, s tlelli-inek, ad tmeslayeḍ, ad tbeddeḍ win i tebɣiḍ, akkenni ad s-tefkeḍ azal, ad twekkleḍ, ad tceggɛeḍ, ad s aseqqamu. Wagi yettusemma d ayen yesɛan azal meqqar, tfehmeḍ? Axaṭer akkagi ma ur tesɛiḍ ara izerfan am wigi, ma ur tesɛiḍ ara les droits politiques, mačči d amdan i telliḍ, tu n'es pas citoyen. Donc, ass-nni, Cadli, ilaq ad d-nini, Cadli, deg terbaɛt-is, deg Ḥemruc et tout ça, bon, Cadli, ilaq ad d-nini, d netta xaṭer i yellan d aselway, yesɛa, yeɛni, tazmert, il a eu le courage. Yenna-d, ilaq ad tbeddel, réforme politique. Ihi, wigi n tura, werɛad wwḍen ar temsalt-agi, werɛad wwḍen, yeɛni, ar ddaraǧa-agi, nekkni ad nkemmel. Ilaq ad nessaweḍ, ama ad qeblen belli ad tbeddel. Ad tbeddel, mi ara ad twaliḍ yid-sen. D ayen yellan, yeɛni, xaṭer tisura anta ar ɣur-sen, yeɛni. Bon, tin-as-nni, kkret urkel, ṭixret urkel, tout ça, yewwi-d Rebbi, yelha leɛqel quand même, tfehmeḍ. Mais yella wamek, une transition, imir-n ma wak ad tesqerdceḍ, ad d-tawiḍ tiktiwin s les transitions i yeḍran di l'Europe, tina n Portugal, l'Espagne, neɣ les pays de l'Est, neɣ tina i yeḍran, bon, le monde arabe ulac tin i réussi. Tella tagi n Tunes, attan, akkagi, ad tezzuɣur iman-is, aman axir n ulac. Tfehmeḍ? Ad nwali, balak llan di l'Afrique, llan di tmura i ixedmen di Tefriqt, seg wagi i d-sbedden aselway-nsen, yeɛni démocratiquement, s tugdut. Voilà. Voilà, ayɣer nekkni Izzayriyen ur nettili ara, yeɛni, d tamtilt i Tefriqt urkel? Ayɣer ana tani, il y a pas de fatalité en histoire. Ayɣer akkagi yura Rebbi fell-aneɣ nekkni ṭṭlam, neɣ acu-t wehdum-agi, neɣ acu? Ouais, il faut avoir de grandes ambitions, d'être une grande nation, ad nefteḥ tiwwura, ad nefteḥ, tfehmeḍ, akkenni, ad walint timura nniḍen, ama d tiǧartin-agi, neɣ ama d tifriqiyin ukk, akkagi, tamurt i iḍeḥḥan acḥal n lerwaḥ, akkenni ad d-tḥelli akal-is, ass-agi, wala bud, ad nessaweḍ, yeɛni, akkenni ad d-texdem tagrawla tameqqrant, deg wayeg ula d iɣerbiyen-agi ad tɛeǧben. Wagi, yeɛni, win ixeddmen tasertit, win yellan deg wannar, ilaq ad yesɛu, yeɛni, tamuɣli, ilaq ad yessemɣer lecɣal. Ma txedmeḍ tameɣra, semɣer-itt et tout ça. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Han déjà ayen yeḍran akkagi, sin iseggasen, ula, ad d-nini, d ifer, ula d afurk n ccejra ur t-id-nerẓa ara, ad nelḥu di telwit, di lehna, s warrac, s tlawin, s temɣarin, et tout ça. Wagi, yeɛni, agdud-agi yesɛa kra n tezmert, yella, yesɛa un potentiel i yezmer, yeɛni, ad t-yessaweḍ, yeɛni, ad yessebɛed mliḥ, yeɛni, i lebni n tmurt-is. Voilà, nekkini, axaṭer win ikerzen, neɣ win iqeddren, ilaq ad yesɛu asirem, axaṭer ma twaliḍ amek yella Uzzayri di 45, deg useggas n tifis, imir timeɣnasen umnen s umennuɣ-nsen, ssawḍen ass-agi, ass-agi d tagrawla. Mačči ass-agi d tagrawla, ilaq ad tesɛuḍ, ad tamneḍ, ad tesɛuḍ, yeɛni, asirem meqqer, ad taččaḍ ul-ik d wallaɣ-ik s usirem, u ad tkemmleḍ, yeɛni, abrid, yernu tura ma twaliḍ, nekkini, ba, igerdan ass-agi ad d-itteffɣen s abrid. Wigi neɣ ilemẓiyen-agi neɣ acu. Ça veut dire que dɣa ad d-ɛeddin ansi d-nɛedda nekkni. 62, ad ixzu Rebbi cciṭan. C'est pas possible. Dayen yewweḍ lawan, aql-aneɣ numérique, aql-aneɣ la révolution. Aw, daɣen igerdan-agi, imecṭaḥ-agi, daɣen ad d-ɛeddin, tfehmeḍ, si txelxasen ukli, ukli. Non, dayen. Txed lawan, ihi, ilaq acu ilaqen, ama meqqar, nekkni nesɛedda acu nesɛedda, neɣ agdud-agi azzayri d ilemẓi, moyenne d'âge 40 ans, 60, 70%, tura teḥkem-it la gérontocratie-agi n moyenne d'âge 85 ans, bah, d aqelmun s iḍarren, tamurt tleḥḥu ɣef uqerru, c'est pas vrai. Donc, ilaq acu ilaqen, bah, ad ikemmel. Nessaram kan, a Saɛid a gma, ad tkemmel di telwit, ad tkemmel akkagi s usirem. Romantique, maɛlic, bah, sourire, dɣa, wid kan, tfehmeḍ, et tout. Voilà. Mais détermination. Voilà, xaṭer Ɛemmi Saɛid, ahat aseqsi nniḍen, xaṭer, aynat, ouais, c'est vrai, ḍuleɣ fell-ak. Meḥsub xaṭi, ha, awal s wazal-is. Mačči d annect-en, acu daxel lḥirak n wid yessawalen à la constituante, neɣ aseqqamu amdawan. Nwala-t aṭas deg tmura i teḍra, tikwal l'Assemblée constituante tesseblaɛ igrawliwen tt-ixedmen. Aṭas i yellan deg umezruy, ma daɣen di tmurt-nneɣ, nnan, llan wid i k-yennan, ad nruḥ à l'Assemblée constituante, ma ur nezmir ara ad nruḥ bla les préalables démocratiques. Akken nennuɣ tanumi nekkni, d akken di tama nniḍen, xaṭer beaucoup plus c'est la mouvance démocratique i yugaden ɣef yiman-is. Nwala-tt di tmurt n Maṣer, anda, à un moment donné, kkren-d yimdanen contre lbaṭel n lɛesker. Asmi yeɣli, neɣ yeɣli momentanément, ruḥen-d wiyaḍ, at ičumar, wwḍen-d ar leḥkem, qrib i sseblaɛen ayen yellan. Aṭas i yugaden, par exemple, le scénario-agi ad yeḍru yid-neɣ. Ɛemmi Saɛid, tudreḍ-d zgel le contrat national pour la démocratie. D akken d kenwi daɣen tennam-tt-id. Tama kan kečč tkuṭwayeḍ, ẓriɣ belli la mouvance ma tella d aqerruy le FFS, ɣef les islamistes. Ɛemmi Saɛid, est-ce que tella une évolution, les islamistes-nni i ssnen Ɛemmi Saɛid 90, armi d 95, asmi tella deg uqerruy le FFS, akked les islamistes n wass-agi, est-ce que ttamnen s la démocratie d tidet? Donc, imir nella akka gar imḍebbren n Si Lḥusin i yellan imir d amezwaru, d aqerru n l'FFSA Saɛid. Ama d tidet, yeɛni, nettekki, nettak-d ṛṛay-nneɣ, ama ɣef uneḥbus-nni, tefranin n 92, ama ihi, imir-n tenna-d, acu akka yelḥan ara? Ayɣer ur nesselḥeq ara asaḍ-agi? Daymi imir-n nmeyyez, qal, d axaṭer ur d-nhegga ara taɛḍlit-agi, la transition, s lewqam. Fehmeḍ? Ihi daymi i d-nenna leɛqed-agi aɣelnaw i tugdut, Contrat national pour la démocratie, meqbel ad nruḥ akken ad nebnu taseqqamut, neɣ meqbel ad nebdu lebni n ddewla-agi tamaynut, ddewla-agi n lqanun, ilaq, d tidet, ilaq ad tesserseḍ ccuruṭ. Wagi, tfehmeḍ, ur tedduḍ ara kan akkagi i tmeɣra, mačči ad tefkeḍ kan taqcict akkagi, tfehmeḍ, ad tedduḍ, ad truḥeḍ. D tidet, ilaq, ihi, wagi, nesɛa quand même, njerreb ayen iɛeddan fell-aneɣ, nekkini, tura, nekkni njerreb. Xaṭer, bon, mbeɛd, teẓriḍ imi tecceḍ, truḥ, amek i qqaren, yecceḍ lmus di tdellaɛt, teẓriḍ amek, mbeɛd, agdud azzayri meskin, yufa-d iman-is di ṭṭrad, timenɣiwt gar watmaten, timenɣiwt iɛedda acu iɛeddan, daymi, ass-agi, tagi, nerbeḥ-itt-id, ad neqqar, agdud, yeɛni, yettwaqenneɛ belli amennuɣ d talwit. Amennuɣ, amek i d-yenna akkagi Lhewwari Sgellina, nezmer ad nili nemxalaf. Ad nemxalaf mliḥ. Gar tmuɣli-inek keččini, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ccariɛa, akked nekkini i yebɣan ad xedmeɣ ddewla, tura ad tt-id-nini laïque, tfehmeḍ? Wagi ur netteffer ara iṭij s uɣerbal, nemxalaf mliḥ. Ihi ass-agi ilaq ad naf un compromis historique. Ilaq ad naf, yeɛni, wagi, tfehmeḍ. Xaṭer tura, ma amek ad d-tiniḍ, nuhni beddlen. Bien sûr beddlen. Aṭas i iɛeddan fell-asen, tagi d yiwet. Yella, ilaq ass-agi ula nuhni ad weznen iman-nsen, ad walin s i d-ɛeddan, kra n win iqedcen i tsertit, ad yewzen iman-is, ad iwali, ad yexdem, yettusemma, une autocritique. Axaṭer les islamistes-agi, yeɛni, neɣ acu, lmaḍerra-agi, ṭṭrad-agi, ayen yeḍran di tmurt, sɛan, yettusemma leur part de responsabilité. D ayen yellan. Syin ar ass-agi, Taɛmist-nni, ya weddi, akkagi, nmeslay tikkelt-nni iɛeddan i Maɣribiya ɣef le contrat de Rome, amedya, acu, ya weddi, mačči d 92 i nella tura. Agdud ibeddel. Il y a un renouvellement générationnel, yemxalaf di tmuɣli, yemxalaf di kullec, yenna-ak bla ma nerna-d ayen i d-tewwi urkelli tagrawla-agi, numérique, tagi d yiwet, tis snat daɣen, tikkelt-agi, ajerreb i njerreb, ayen i d-iɛeddan fell-aneɣ, ilaq bnadem ur ttɛeddi ara daɣen fell-aneɣ, fehmeḍ? Wagi, bien sûr, llan, ilaq ad tcerḍeḍ, llan les préalables. Llan les préalables, wagi, ilaq un compromis historique, neqqim ar ṭṭabla. Tura nuhni ẓran. Xaṭer mulac, ad d-tafeḍ, par exemple, tamurt n Leqbayel. Tura ad d-nini kan ayen yellan, 92. Ḥekkun-tt-id akkagi, zemren ccɣel d tmacahut. Nnan-ak, lfis irbeḥ-itt s umata. Ulac, yeɛni, nekkes-d kan akkagi kra, ad d-nini kra les dayrat, bon, nekkni tamurt n Leqbayel, nerbeḥ-itt s umata, les FFS. Nuhni rebḥen ukli ayen i d-yeggran akkenni, nekkes-d kra n wakka, akka, newwi-d kra, ad d-nini kra les ballotages, kra les dayrat. Ṣaḥ. Ayen akka mi s-wwin akkenni lkarṭa-nni n lvuṭ urkelli, d tazegzawt akk, fehmeḍ? Rebḥen-tt-id urkel. Iseqsa-ten, yenna-as, acḥal i d-tewwim i tmurt n Leqbayel? Yenna-as, ur d-newwi acemma. Yenna-as, ihi ur terbiḥem acemma. Fehmeḍ? Tura mačči akkenni ad as-rreɣ azal i tmurt-agi neɣ i tmurt-agi neɣ acu ad s-rreɣ, la, xaṭer ur tezmireḍ ara, yeɛni, ad treẓleḍ tamurt, wagi, yeɛni, ilaq, yettusemma, ad d-qqimen, ad d-rnun ṣṣwab yid-k, yeɛni, ilaq un compromis, un compromis historique. Yernu ad d-nini tura lfis-agi. Lfis, mačči d lfis n 92, tura, 2021, c'est pas 92, c'est pas 91. Ur zmireɣ ara tura ad d-nini, ay, nexdem lmiting, ay, les Islames. Ur ẓriɣ ara, ɛla kulli, tura nekkini, tagi d tamuɣli. Ad d-nuɣal, amek yeḍra 92, xedmen meeting. Xedmen laser, rran Allahu Akbar deg igenni, akka. Uɣalen lɣaci, ɣlin i lqaɛa, teṭṭef-iten lḥaṣun, amek i s-qqaren akkenni, rrehba-nni, teṭṭef-iten lḥerara, wa yettemxebbaḍ i lqaɛa, tout ça. Est-ce que ass-agi ad txedmeḍ Allahu Akbar deg igenni, ad k-ɣlin lɣaci ar lqaɛa? Est-ce que tura tzemreḍ, yeɛni, ad tsawleḍ ɛliha, tura yernu daɣen les islamistes. Daɣen, ččan akked leḥkem. Lḥan akked leḥkem. Ils sont dans leḥkem. Ass-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ya, ṭṭfen, wwin s la République islamique leḥkem-agi-nneɣ. Ma teččiḍ Remḍan, ad k-awin lḥebs. Akka. Ma tenniḍ-d lemtel n wawal, nekkini ur umineɣ ara, ya xuya, wagi d liman, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara. Ma tenniḍ-d lemtel n wawal akka, d tikti, ad d-tiniḍ, a weddi, ini-as yiwen, nekkini ur umineɣ ara yella Rebbi. Wagi ad yawi 10 snin lḥebs. Ad yawi 10 snin, d tagi la République islamique. Sexdam wagi, ana leḥkem-agi, sexdam République islamique, yesɛa une part d'islam. Tameṭṭut ɣur-neɣ, ana tettawi kan azgen ɣef gma-s. Gma-s ad yawi sin umuren, nettat ad tawi yiwen umur. Wagi d ccariɛa, mačči d ccariɛa. Ihi, wagi ur xdimen ara République islamique wagi. Sexdamen comme ça les arrange, fehmeḍ? Alors, aṭas i ibeddlen, yeɛni, neɣ, wwiɣ-d Rebbi, ana wagi, nniɣ-ak, yella, ana wagi ddhin s timmad-is, ccif-agi, ana n Raced, yettɛeddi-asen, a weddi, azekka ur zmireḍ ad tṭebbqeḍ ccariɛa i tmurt n Leqbayel. Akka. Donc, est-ce que ad ṭṭfen, yeɛni, la responsabilité seg uzekka, akken ad bḍun tamurt? Donc, d amek nniɣ, il faut un compromis historique. Yeqqim tura daɣen, nekkni ur ǧǧan ara ad neqdec. Ad k-d-fkeɣ amedya. Iruḥ yiwen, akkagi, yettnadi, ixeddem i tmaziɣt, iruḥ ar lǧiha-nni, tura amek i s-qqaren akkenni, lǧiha-nni n Tlemsan, tura amek i s-qqaren, tamnaḍt-nni, mazal, yeɛni, ssawalen tamaziɣt, ttmeslayen s tmaziɣt, iruḥ ad d-yawi dinna imeslayen, win ixeddem tutlayt-agi. Acu s-nnan iǧadarmiyen? Nnan-as, ruḥ ad txedmeḍ di tmurt-ik, tmurt n Leqbayel. Tfehmeḍ? I nekkni, ur tezmireḍ ad txedmeḍ asarag i ṣṣḥab Tlemsan, ur tezmireḍ, ruḥ axdem, ana asarag di Sṭif, zemreɣ ad k-iniɣ nnefṣ d laṣel d la police. C'est vrai, ɣef useqsi-nni, la police politique-agi, skud ur teqliɛ ara, ur tembawel ara, ur nezmir ara ad nexdem tasertit i tmurt-nneɣ. Wagi d aɣbel ameqqran, d tidet. Amek i d-yeqqar, yella yiwen uparti kan i tmurt-agi, d DRS i d aparti politique, ayen nniḍen akk ulac. Snegren-tt, ɣummen-tt akk. Alors, donc, d amecwar. Ass-agi, ihi, aparti ad d-yettlal, ad d-yettefrurux di tegrawla-agi, axaṭer ma si di ttesɛinat, i lawan n Butefliqa, ɣummen urkelli, ass-agi, wigad d-yettenkaren imecṭaḥ-agi, agrud ay ileḥḥun kul lǧemɛa, 10 snin, 12 sna, ur cukkeɣ ara ad yeqbel, yeɛni, ad iɛeddi ansi d-iɛedda Izzayriyen, nekkni ansi d-iɛedda baba-s deg jeddi-s. C'est bon. Tura ilaq ad teḥbes. C'est bon. C'est tout. Ilaq ayen ilaqen. Ba tura daɣen, ilaq ara nɣer tura, ur d-nniɣ ara. Tamsalt-agi, les islamistes neɣ acu, non, s wazal-is, il faut pas sous-estimer, ilaq ara ad tt-sḥeqren acu. Daɣen ilaq ara ɣ-sxelɛen. Ilaq ara daɣen, mačči, attention, ad ɣ-sxelɛeḍ, non, ur sxelɛeḍ ara, ana tamsalt, ttwaqenɛeɣ, ffɣeɣ-d ad d-ḥelliɣ izerfan-inu, ffɣeɣ-d ad d-ḥelliɣ tilelli-inu, ffɣeɣ-d akken tamurt-agi ad tebnu ddula lqanun, axaṭer aṭas i iḍeḥḥan fell-as, aṭas, d lawan, yewweḍ-d lawan tura ass-agi, d aya kan i yellan. Ayen nniḍen, fehmeḍ ass-agi, yewwi-d Rebbi amek ad twaliɣ, ttwaqenɛen Izzayriyen belli s telwit ad tt-nefru. Fehmeḍ? Bɣiɣ ad neqqim, ass-agi, tura, xaṭer amek i yella lfis imiren, tfehmeḍ? Ur tezmireḍ ara ad yuɣal, amek i qqaren, amzun ur yettuɛawad ara, mačči d ṭṭɛam ad s-tawḍeḍ, tfehmeḍ? Non. 2021, yernu agdud-agi ay leḥḥun tanekra-agi, quand même, yella acu ad d-yeǧǧ deg wallaɣ, quand même, deg Izzayriyen, deg Izzayriyen. Tura, bon. Meɛna, d tidet, wagi, yeɛni, ccuruṭ-agi irkelli meqbel ad tebdu taseqqamut-agi ad d-issufɣen tamendawt, neɣ tout ça, wagi wulmen, wagi wulmen. I tura, ilaq ayen ilaqen, amennuɣ ad t-nedhem, a Saɛid, d ayen kan i yellan, tfehmeḍ? Zik, d lkumca. Ad nruḥ ad nedhem amennuɣ, ad d-nawi tamaziɣt, neɣ ad d-nawi tugdut. Ass-agi ma tettwaliḍ agdud-agi urkelli, qcuc meccuc i d-iffɣen urkelli, aw, ur d-tteffɣen ara quand même, cwiya n ṣṣwab seg ur d-tteffɣen ara kra n tlawin, kra n yergazen, ad d-iḥellin tugdut i tmurt-agi, ad d-iḥellin, quand même, ur tengir ara urkelli, fehmeḍ? Mais ass-agi war lḥal axaṭer tilivizyu kksen-ak-tt, ad tqedceḍ ur k-ttaǧǧan ara, nesɛa kan lǧemɛa. Lǧemɛa ma teffɣeḍ akkenni axaṭer ulac wa d-izemren ad d-asen gar ugdud urkelli akka, kksen awal neɣ acu. Donc, akka amennuɣ ad ikemmel akka, a Saɛid, yernu ilaq ad nettwali ansi d-nekka. Nniɣ-ak, meqbel le mandat-nni, cinquième mandat, niqal wallah, yeɛni, neqḍeɛ layas, c'est le désespoir. Fehmeḍ? Asmi ttawin ad yawi le cadre, attention, le peuple algérien revient de loin, de très loin. Fehmeḍ? Voilà. Ahat a Ɛemmi Saɛid, mi d-tenniḍ ahat aseqsi nniḍen ayen yeɛnan akken ad nfak awal-agi ɣef l'islamisme, zgelli tudreḍ-d lmaɣaribiya. Mi ara nwali la ligne-nsen, xaṭer tikwal nutni, xaṭer ugur akken walaɣ nekk, ma walaɣ la scène politique, ugur deg-neɣ i yella. Wamag nutni, Ɛemmi Saɛid, ẓran d acu bɣan, ẓran d acu i fi ttnaɣen. Maɣaribiya, neẓra elle appartient à qui, teẓra d acu tebɣa. Même ugur n Lezzayer, des fois, sseqriten kan belli bdan-d deg wasmi d-yeḍra l'arrêt de processus électoral en 92. Kan ugur, Ɛemmi Saɛid, yal tikkelt steqsiɣ-t ma yesɛa inebgi, la mouvance démocratique. Ayɣer ur nessawaḍ ara ad nesmig lḥaǧa ɣ-icerken, ad naɣ fell-as afus deg ufus akken nutni? Même les islamistes, des fois, mgaraden timiɣliwin, mi tikwal ttemsefhamen. Par exemple, pour ddawla islamiyya, sont tous d'accord ɣef annect-agi. Xas akken i tikwal, il y a des réformistes, il y a des extrémistes un peu loin, Mɛli Belḥaǧ acu, mi msefhamen ɣef lesmig. Donc, la mouvance démocratique, mazal ar ass-agi nebḍa am ibawen ɣef lluḥ. La, d ugur ameqqran a Saɛid, ilaq ara nerwel ɣef tidet, xaṭer ad nseqsi amezruy-nneɣ, amek i d-nekcem s annar aserti, nebda-d ccɣel niqal 80 igerrez, tkemmel akkenni, ma la nettemgarad akked warrac-nni l'extrême gauche et tout ça, tkemmel akkenni. Meɛna mačči d aɣbel, tkemmel di 89, akken ad nqabel s yiwen ukabar kan, ikcem Lḥusin, yeffeɣ-d l'RCD. Bon, sɛan droit ad xedmen aparti, mais quand même, yessenqes di tezmert imagdayen, tfehmeḍ? Nruḥ, yeɛni, xaṭer lukan i neddukel imir, tfehmeḍ, tili balak mačči akka i d-yas amezruy n Lezzayer, tfehmeḍ? Ihi, wanect-agi urkelli d ayen i yellan, ilaq ad tqebleḍ, ilaq ad tesɣrebleḍ, umbeɛd akkenni ad twaliḍ amek yeɛni, ayen i tjerrbeḍ, ansi d-tɛeddaḍ, ur tettɣurreḍ ara ɣur-s. Yernu d tidet, balak, ad k-d-iniɣ, même sur le plan international, les islamistes sɛan les puissances, d les Émirats, d Ṭṭerk, d win, tout ça. Nekkni, imagdayen, les Occidentaux, les intéressent pas. Tfehmeḍ, axaṭer yettusemma, ci tukiḍ, ad sen-txedmeḍ uguren dagi, deg wayen ttxerrifen. Dɣa, acu ad d-iniɣ, bon, ad iwɛer lḥal, mais akka, ameɛna nella, yernu, axaṭer agdud urɛad, yettusemma, nekkni, les islamistes ɛeddan, jerrben-ten, xedmen yid-sen, di 90, di 2000, tout ça. Imagdayen, yettusemma, urɛad i d-tusa nnuba-nsen, sɛan, il y a un potentiel, il y a un potentiel. Wagi, nniɣ-ak, d leqdic, Saɛid, axaṭer tura keččini, l'islamisme, culturellement, atan ldint akk tiwwura, d leǧwameɛ, d les associations, ula d aɣerbaz. Lakulat et tout ça. Et voilà, les appareils idéologiques, tfehmeḍ, l'école, la justice et tout ça. Amek mazal ur nnger akk, c'est un miracle, amek mazal nella, tfehmeḍ. Alors tura nuhni amek akka ad walin belli daɣen jerrben-ten, tfehmeḍ, ɛeddan-d d les députés, ɛeddan-d d lewzirat, acu, ṣḥab Ḥamas, ṭṭfen akk lewzirat, les ministères. Ixerfen ɣef yiman-nsen, finalement, daɣen ass-agi Azzayri ifaq belli les islamistes, anat i lǧib-is. Mačči, anat-agi, ṣaḥ, ils sont d'accord, ddula islamiya, mais daɣen i lǧib-nsen aussi, daɣen ils sont d'accord. Ad ɛemren lǧib aussi, ils sont d'accord. A Saɛid, nezmer ad neḥbes ciṭuḥ, ad nrepreni, neɣ, ah? Bien sûr, ma tebɣiḍ une pause, ur ẓriɣ ara Sonia. Seqsi kan Sonia. Aql-i dagini, tebɣam ad nesɛeddi tizlit, sin akin ad nkemmel? Sɛiɣ daɣen dagini. Amek, ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Ihi ad nesɛeddi yiwet n tezlit, sin akin ad nuɣal. Wa sen-iniɣ irkelli i wigi d aɣ-d-yettarun dagi, tanemmirt ɣef iwenniten-nsen d wayen i ttxemmimen, llan ula d isteqsiyen, d ayen yessefraḥen. Ticki ad uɣaleɣ ad ɣreɣ tuttriwin-nwen s asawaḍ. Ad nwali Mass Saɛid Xlil, ma d agla yezmer neɣ yebɣa ad d-yerr fell-asent s lferḥ d mačči d aɣbel. Ma s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt-nwen yakk i kunwi d kunemti i d-isellen i usadrar Numidya. Tanemmirt ɣef tekḍi-nwen. Tanemmirt imi tellam yid-neɣ. Ad nsel i yiwet n tezlit. Sin akin ad nuɣal ad nkemmel yid-wen srid askasi-agi-ni i yellan lakked Mass Saɛid Xlil, srid di Radio Numidya. Tanemmirt yakk i wid d tid i d-yewwḍen tura ad qqimen yid-neɣ. Ala, Mass Saɛid, ha? Voilà. Donc, ahat ad nfares xaṭer nniɣ-ak-id lweqt akked ɛemmi Saɛid yettufares, xaṭer mačči d amdan i tzemreḍ ad thedreḍ yis kul ass. Aseqsi nniḍen ahat, ɛemmi Saɛid, zgelli nehder-d ɣef tegrawla, nehder-d ɣef tegrawla, nehder-d ɣef umussu, nehder-d ɣef tmuɣliwin. Aneggaru, bɣiɣ ad ẓreɣ tamuɣli n Saɛid Xlil d wayen yeḍran i 2001. D akken 2001 nettwakellex, xaṭer zgelli nniɣ-d belli fkan-aɣ-d Yennayer, mačči d Yennayer i d-fkan. Asmi ruḥen ɛemmi Saɛid ad meslayen s tmurt n Leqbayel, nnan-asen-d est-ce que tzemrem ad ɣ-d-thedrem à la presse bla nɛawed lwikend. Tuɣ nekni zik nesɛa-t lexmis d lǧemɛa, le pouvoir yebɣa ad ɣ-t-yerr ssebt d lḥedd, donc yefka-yas-id la proposition, un délégué n lɛerc, yenna-tt-id à la presse. Yettu akk belli tella une plateforme n Leqṣer, tella une autre région, une région qui, i yettarjun ad ɣ-d-fken ayen akken i nessutur. Ass-agi, ɛemmi Saɛid, aṭas i k-yennan, ma ikemmel, xaṭer ma ikemmel ubrid-agi lḥirak, ahat ad ɣ-teḍru, nessaram ur teḍra ara, mais on doit être réaliste, mais ma tkemmel akka, bla une plateforme commune, bla des représentants réels, on va subir le même sort. Donc, aṭas i t-id-yennan. Bon, nniɣ-ak yemxalaf mliḥ, a Saɛid. Bon, ayen yeḍran i 2001, ana temnaḍt-agi n Leqbayel kan, tagi nettwaɛzel mliḥ, isallen ur leḥḥun ara, imir-n yeshel fell-asen akken ad ɣ-ɛezlen, amek i ɣ-ɛezlen di 80, amek i ɣ-ɛezlen di 85, axaṭer yella acu yeḍran daɣen di 85. Sina, ass-agi, isallen leḥḥun, yeɛni, s lemɣawla, axaṭer twalaḍ, bon, amennuɣ ass-agi atan i tcebbakt-agi, ad d-nini, n tmetti, réseaux sociaux, ad s-nsemmi akkagi, tfehmeḍ akka, tfehmeḍ? Tura, ad ak-d-fkeɣ amedya, mi d-yeffeɣ akkenni Neqqic, mi iɛedda di ccṛeɛ, dɣa tajmilt i Walid. Donc, iqarr-d, yeɛni, isgelfeɛ-d ayen yeḍran yid-s. Ba, d yiwen umeɣnas, d yiwen uḥirak, ad as-nsemmi akka, yiwen di Ɛennaba, ixaḍ-d akk tamdint-nni n Ɛennaba, nekk iceggeɛ-iyi-d la vidéo-nni, deg wayeg, yeɛni, yeɣli-d deg-sen, yesbehdel-iten, tfehmeḍ, amek i texdem unelmad n 23 sna, ur tettḥim ara, tfehmeḍ, yemxalaf le paradigme, ad d-nini, l'Algérie, le monde d'abord, ddunit n 2021, mačči d ddunit n 1990, tagi d yiwet. Tis snat, ula d Lezzayer, Lezzayer, ana temxalaf. Nniɣ-ak, agdud ibeddel, quand même, mačči ass-agi, wigi i d-ilulen akkagi, i yesɛa 30, 40 sna, kra tḥuzan, i d-cfan akkagi, ttexṣayat, nekkini d lexyal kan agi i d-cfan i umennuɣ, i ṭṭrad-nni n ttesɛinat, tfehmeḍ? Wagi akk ad ikcem di leḥsab. Syenna daɣen, yewwi-d Rebbi, nekkni imiren tamurt n Leqbayel, nekcem-d di, nexdem tamsalt-nni n leɛrac, d'abord tagi n leɛrac. Tagi n leɛrac nettwakellex. Axaṭer ma d-tiniḍ leɛrac, am akken-nni timetti attan di lqern 19. Cfiɣ maḍi yiwen, Akken d uɣmis akken. Imi s-qqaren Ɛemmi Saɛid, di kra kan. Mais après, skecmen-aneɣ leɛrac. D leɛrac-agi d-yeqqimen. Yella yiwen umeɣnas, yiwen n uɣmis akkenni, yessufeɣ-d yiwet n tteswira n lejdud-nneɣ di lqern 1830 neɣ 1800, Sibernias, msakit, acu lḥala-nni ur kelli, tfehmeḍ? Am akkenni, tfehmeḍ, mazal-aneɣ nekkni le tribalisme. Yella, yeɛni, tfehmeḍ? Alors, tuddsa-nni ixedmen l'organisation-nni di tqaɛet, ad d-nini, c'est-à-dire horizontal. Ameɛna, llan kra zgan deg uǧernan. Ma si lǧiha horizontale, si lǧiha nniḍen, donc l'organisation horizontale yeshel maḍi, yeshel-as maḍi i wagi ixeddem s tuffra, DRS-agi, yeshel-as maḍi ad tt-yekcem. Fehmeḍ? Donc, tagi ilaq ad d-nini ayen yellan, ils ont une capacité d'infiltration teǧhed mliḥ. Après tout, ɣran-d le KGB, ɣran-d SDES, ɣran-d urkelli, yella kul tagi urkelli. Widak-nni yeffɣen, ma yulin s adrar, kecmen-asen daxel urkelli, akkagi s wannect-agi i ten-sseɣlin s l'infiltration. Arbaɛ-nneɣ, arrac-agi-nneɣ, winat, le mouvement citoyen-agi, neɣ wid meqqar leɛrac, kecmen-asen daɣen, kecmen-asen, alors ma yili anat horizontal, c'est-à-dire, anwa d imḍebber? Wagi d problème. Ulac, c'est horizontal. Donc, yella aṭas n lexṣaṣ, yeɛni, daɣen, ilaq ad d-nini ikabaren, lukan ikabaren llan s tezmert-nsen, ur ɣlin ara. Wagi, ilaq ad yili anadi, il faut qu'il y ait une recherche, ad d-nini, socio-politique, ukk akkagi, ayɣer amussu-agi i iǧehden, i yewwin acḥal imelyan n Leqbayel, anat ar Lezzayer Tamaneɣt, ayɣer yesleḥq ara? Llant tisebbiwin. Llant tisebbiwin. Nniɣ-ak ikabaren imiren ṭṭfen tiɣiwanin ur gerrzen ara mliḥ, axaṭer ur sɛin ara ajru, mačči tura, ad d-nini, d tiyita nwet deg ikabaren-agi, neɣ widak imeɣnasen-agi i ikecmen akkagi, umussu-agi, anat leɛrac-agi, non, wagi d ajerref, si d-nɛeddi, ilaq ad nuɣal ad d-nɛeddi syin-a, fehmeḍ? Donc, tamsalt-agi, amek i yettwaxdem tuddsa-nni, yernu ma d-tiniḍ teqfel, c'est non négociable, akka. Amek ad d-tafeḍ iman-ik, amek ad truḥeḍ ad tnégociyeḍ? Yernu ma, amek Saɛid, ar d-nini tura bɣiɣ ad k-in-semḥeɣ, cfu ɣef wawal-ik, ar d-nini k-in-sedduɣ. Xaṭer amussu ilul di 2001, ruḥen ad dialoguer en 2005, anda le rapport de force iruḥ, d annect-nni daɣen ass-agi i nettarju, ayɣer mačči ass-agi ara nheggi meskud illa rapport de force belli quand même tella une masse qui demande vraiment un changement profond, uqbel ad truḥ, xaṭer neẓra belli parmi les tactiques, s wazekka Ɛemmi Saɛid ad d-isawel udabu à les élections locales, teẓra les élections locales di tmurt-nneɣ sont plus importantes que les législatives. Dinna daɣen, d les élections des fois i ineqqen imussuyen. C'est juste une réalité, neẓra-tt akk, nedder-itt, notamment di tmurt n Leqbayel. Di scénario-agi i nuggad. D acu i k-id-qqareɣ, ahat mačči d lweqt, meskud mazal, au moins yella ciṭuḥ le consensus, au moins nemsefham ɣef kra n temsal. Uqbel ad nebḍu. Non, tella kan yiwet imir daɣen, ilaq ara ad k-truḥ yiwet a Saɛid. Nuhni, imirent. C'est-à-dire, ilaq quand même ad d-nini, mi yella umussu-nni, xas akkenni ɣlin lerwaḥ, xas akken tout ça, Ben Flis yesteqbel yiwet, kra n werbaɛ, cfiɣ, maḍi ki, nekk i yewwin, yesteqbel-iten ɣef tamsalt-nni n lbak yewwi-d Rebbi nacu, nekk maḍi ki yewwin Saɛid Bukar, ad t-yerḥem Rebbi, dara nekkini, nemmeslay deg ubrid, nniɣ-as, yenna-d amek, nniɣ-as, a Saɛid, est-ce que tɛewwlem ad tesnegrem tamurt n Leqbayel neɣ ad tḥebsem? Tfehmeḍ? Netta ur ad yesgan-ak, ijleb-d ana Ɛli Ben Flis. Donc, imirent, yella wawal akkagi, yella ad d-nini awal gar, xas tuffra, xas akka, mi ur ḥbisen ara. Tfehmeḍ? Mbeɛd, syenna teffeɣ-d la plateforme-nni non négociable, deg wayeg, yeɛni, d tidet, leɣlaḍ deg wayeg yella, si mi tewwiḍ 1 milyun, 2 imelyan, kul yiwen acḥal ad d-yeqqar. Ur teqqimeḍ ara ar ṭṭabla. Asmi tuɣaleḍ d ulac, dayen truḥeḍ imir ad d-temcawareḍ, truḥeḍ acu ad d-tḥelliḍ akkagi. Tagi, wwi-d Rebbi, meɛna amussu-agi yemxalaf. Tfehmeḍ, tazwara, atan i tmurt n Lezzayer urkelli, akka. Tis snat, ad d-nini, yelqay, il est en profondeur, yeɛni, acu, ayen i yessutur, quand même, xas ulamma, yeɛni, lḥeqq, llant tiktiwin-agi, yeɛni, n ddewla, lqanun, llant ma d-ddmeḍ anat, tiseɣlit-agi, anat n Leqṣer, ad d-tafeḍ tiktiwin akkagi, deg wayeg n ddewla, lqanun, deg wayeg yettusemma, d win faga ad tesbeddeḍ, ama d lmir, ama d député neɣ acu, d netta ay yesɛun azal ɣef, yettusemma, ɣef win ad d-iceggeɛ lḥukuma, ɣef l'administration, ɣef chef daïra, neɣ ɣef wagi, yeɛni, xaṭer ass-agi, di tmurt-nneɣ, d imḍebbren, yeɛni, d l'exécutif i yesselḥayen tamurt, mačči d lmir, mačči, bon, tura d député, t-id-yewwi akk lemdaḥ teqsiṭ, ur ẓriɣ acu xeddmen widak, yeɛni, ma iwass ad ruḥen ad ɛemren Palais Zéro Yusef si tura, bla ma xedmen akk tifranin-agi, de toute façon, ur yeṣliḥ i wacemma. Donc, ass-agi, mi ad d-ddmeḍ anat lmir, yettɛeddi ara wawal-is zdat n chef daïra, zdat lwali. Amek lwali akkagi ad yekkes lmir? Donc, ass-agi, dagi ad twaliḍ belli le régime-nneɣ, amek ileḥḥu, yeɛni, tfehmeḍ? C'est la suprématie du militaire, c'est la suprématie de l'administratif, neɣ de l'exécutif, sur l'élu, tura législatif ulac-it akk. Donc, d annect-agi urkelli yettuɛawden, nniɣ-ak dagi, anat yemxalaf, yeɛni, ayen yeḍran deg 2001, sin, ilaq ad yili di lbal-ik, ilaq ad yili tmuɣli-inek, mi mxalaf mliḥ teswiɛt, anat, mxalaf mliḥ. Voilà. Ahat d asirem. Nessaram a ɛemmi Saɛid, ahat ur nsukel laqala. Hadi huwa lḥal, nniɣ-ak taswiɛt-agi, Saɛid, imirent. Nuhni leḥkum yettḥewwis, iḥewwes-d, anat, yebɣa ad yemmeslay, xas nniɣ-ak, ɣlin lerwaḥ, ɣlin, anat, mmutent tlawin, mmuhen yergazen, mmuhen tout ça, mais ur ẓriɣ acu yeḍran gar-asen, acu, mi ttḥewwisen akkagi, xaṭer tugad ad sen-teffeɣ afus. Yuɣal a mmi, d l'infiltration, tiḥerci, wihin, ba, qqareɣ anat le DRS, c'est le seul parti politique en même temps, ttawilat i yesɛa, et tout ça, anat win i k-yehwan ad t-yaɣ. Tfehmeḍ? Meskin ad yili akkagi ameɣnas, un petit militant, la axxam, la ddar, adwar, et tout ça, di yiwwas, anat as-inin, ad k-nefk axxam di lwilaya, ad k-nefk axxam, et tout ça. Dara mazal s tagi s lḥal, atan l'enseigne d ara d-yuɣ. Tfehmeḍ? Donc, yeshel-asen lḥal, tɣelben fell-aneɣ. Tura, wid i k-iqedcen akk, tajmilt, ur nekkat ara deg-sen, acu. Wagi d amennuɣ, yiwwas ad trebḥeḍ, yiwwas ad txesreḍ, anat ad yeqqim deg umezruy, anat, ḥellan-d acu, anat, wagi ilaq ad t-neqbel, d amennuɣ-nneɣ ad t-nernu ar win n 80, ar win n 85, d ayen i d-njerreb, d ayen i d-nɛedda, a wi yufan, anat, amek i t-yenna, tuccḍa tettwaṣfeḍ, d ayen kan i yellan, tfehmeḍ? Ma meɛna taswiɛt n wass-agi temxalaf mliḥ, temxalaf mliḥ. Ur numin ara ad s-neḥḍer belli yiwwas agdur, d ayen ẓriɣ a Saɛid, ur numin ara nekkini d yiwen, ad k-d-iniɣ kan tidet, di 2018, 2017, yeɛni asmi i d-sbeddayen, nniɣ-as, niqal neqḍeɛ layas. Donc, nuɣal-d, yeɛni, si lembeɛd, ihi, wagi neḥṣa kul yiwen, kul Azzayri, deg wul-is akkagi, s-yini, ilaq ara truḥ tikkelt-agi. Fehmeḍ? D tidet tura lexṣaṣ-agi, anat i yellan ukli, d ayen yellan, mi nniɣ-ak taswiɛt-agi, leḥkem, urɛad, anat i d-yeɛna, anat, tura ma yella acu ixeddem s tuffra, neɣ et tout ça, yexdem kan akken ad yerreẓ. Mi d-yeɛna ara, yeɛni, akkenni ad yeqqim lemcawra, neɣ ad yeqqim taswiɛt-agi i d-yegmin ara. Voilà. Voilà. Donc, daymi ad ikemmel, ad tkemmel d lǧemɛa, d ttlata, d ssebt, ur ḥṣiɣ ara acu yellan ar zdat. Wagi daɣen, amek ur neḥṣa ara, ur nwala ara amussu-agi ileḥḥu-d, on n'a pas vu venir, ilaq kan ad d-nini tidet, on n'a pas vu venir le 22 février. Daɣen amek ad tefru ur neẓri ara. Tella daymi kan nettwaras kan belli nekkni ad nkemmel. Ur tḥebbseḍ ara. Wagi d wajeb. Mi akken ad tefru, yeɛni lexṣaṣ-agi yellan, amek ad d-afen, yeɛni, est-ce que yiwwas ad uɣalen wigi d-yefren ad mlilen, ad nexdem une organisation représentative du mouvement. Aṭas isteqsiyen, wallah, ulac win yesɛan leǧwab a Saɛid. Donc, ad nini kan tidet, voilà, yeɛni, fehmeḍ? Voilà. Voilà. Donc, tura, ɛemmi Saɛid, ad nɛeddi ar ciṭuḥ isteqsiyen, acu nessaram ad ilin s tewzel, xaṭer d ixfifen kan, ciṭuḥ amezwaru, xaṭer aṭas, voilà. Ahat tamezwarut, ɛemmi Saɛid, d acu d tikkelt taneggarut i yemlal Saɛid Xlil akked Lḥusin Ayt Ḥmed? Ah, acu kan tura, 2011 neɣ 2010, ma ɣelḍeɣ s useggas. Père Lachaise. Donc, en 2007. Ad ak-d-ceggɛeɣ, ana, les photos. En 2008 i temlaleḍ yid-s. Ala, 2010 ad tafeḍ waqila, ana, 2010 neɣ 2011, 2010. Tini d tikkelt taneggarut i temlaleḍ Lḥusin Ayt Ḥmed? Tikkelt taneggarut, lliɣ deg Ǧamal Ben Sebɛa. Donc, nniɣ-as ad nruḥ ad nemsalam akked umɣar wagi, d amkan n baba-tneɣ. Tura ma yennuɣ-aneɣ-d. Dɣa maɛlic d baba-tneɣ, ma iqbel, yesteqbel-aneɣ, tout ça, xaṭer ɛam nekni Ǧamal Mexred, ntaxer di 95, ala, ana yefka-aneɣ lḥaṣuna udem igerrzen, yeqqim iɛeṭṭel yid-neɣ, d ayen yessefraḥen. Tura, daymi mi iruḥ, yeɛni, tusma ula nekkini lxaṭer-iw yettuhedden. Xaṭer yewɛer lḥal akkenni, ana ur nettemsamaḥ ara, xas bla ma nenna-d, akkagi tusma nemẓar, nehḍer, mi yessuhel, ana tusa, nekki lxaṭer-iw yettuhedden, nemẓar, ẓureɣ-t-id tikkelt taneggarut di Père Lachaise. Voilà, xaṭer après, Ǧamal Ben Sebɛa, Ǧamal Ben Sebɛa, ana, voilà, ameddakel-nneɣ i yellan ula netta d imḍebber n FFS yid-neɣ deg iseggasen-nni n 90. Très bien. Xaṭer après timlilit-agi, ɛemmi Saɛid, d akken txedmeḍ l'interview, le Quotidien d'Oran, anda k-id-steqsan, nnan-ak ma d acu-tt temlilit yellan d Lḥusin Ayt Ḥmed, tenniḍ-asen d timlilit userti ar userti. Donc ahat d lweqt-nni nḥuss d akken ahat Saɛid Xlil ad d-yuɣal ɣer FFS. Mi akken nwala d akken tiwwura ɣelqent ɣef wudem-ik daxel la direction de parti d lweqt-nni, aṭas i iwalan s tmuɣli nniḍen. Mačči d Lḥusin Ayt Ḥmed, mais la direction du parti. Oui, oui, oui. Ini-as tesɛiḍ lḥeqq, ana Saɛid, axaṭer tbeddel talɣa, la forme tbeddel, ana tuddsa, ana ukabar tbeddel, yernu kkren-d wiyaḍ, fraren-d wiyaḍ, zemreɣ ad d-iniɣ tura, axaṭer nekkni deg ttesɛinat ur nesɛi la lmir, ur nesɛi la député, ur nesɛi, tfehmeḍ, d imeɣnasen, nettnaɣ ɣef tektiwin, nteddu, nqeddec, imir daɣen, ana neddukul d imeddukal-nneɣ, ana l'MCB, ana tajmilt i Saɛid Bukari, ana les commissions nationales, bon, isemḥen wid ur d-udiɣ ara, mais ana Saɛid kan akka i d-yusan axaṭer yeǧǧa-yaneɣ. Donc, yella leqdic quand même, xas akken ad tettwaliḍ lawan-nni n wayeg ana tɣellin lɣaci, ayen yeḍran ukkelli, yella, ana nedhem yiwen umennuɣ s wazal-is. Syenna, asmi, ana 97 d asawen, ma hwa-yak, ana imḍebbren n ukabar, Yuɣalen ittusemma ttekkan deg useqqamu, llan des sénateurs, llan tout ça, bedden tamuɣli. Donc, évidemment, cukkeɣ, bah, Saɛid Xlil yeffiɣ ara fell-asen. Mačči d aɣbel, yeɛni, neɣ acu. Bah, nekkni, c'est vrai, akabar-agi, ittusemma tesɛiḍ deg wul-ik, tesɛiḍ temẓi-inek, tefkiḍ-tt i umennuɣ-agi daɣen ukabar-agi. Donc, ar ass-agi, ma ad nemlil di tikli i Tizi Uzzu neɣ di Lezzayer, ayen i ɣ-icerken, xaṭer tura ameɣnas ma iwali belli tennuɣeḍ seg wul-ik, xas txuṣṣeḍ, xas yella anda tecceḍ neɣ acu, mi ad d-nini seg wul-ik, ittusemma d tinna d tamusni-inek, d ayen kan i yellan, tfehmeḍ, ittusemma yeẓra, yeẓra ameɣnas, daymi teqqim-d, yeɛni, lḥanna-nni gar-aneɣ, teqqim-d akkagi gar imeɣnasen ar ass-agi, mazal nettkemmil, aql-aneɣ deg ubrid, kul lǧemɛa, yernu aṭas widak, yeɛni, ssawalen-aneɣ-d akkagi ad nexdem asarag i taddart-nsen ɣef le 20 avril, nkemmel quand même akkagi leqdic deg imeddukal-nneɣ. Ad nɛeddi ar usteqsi-nni, xaṭer s tewzel kan, a ɛemmi Saɛd, leɛna-k ma ulac. Mačči d aɣbel. Tazzel. Tis snat nniḍen, tuɣalin n Saɛid Xlil ar l'UFFS. Aṭas i k-yeqqaren d akken Racid Ḥalal yuɣal, xaṭer ixdem l'initiative, zik ixemmem aqeddim, iruḥ ɣer la direction nationale, Saɛid Xlil, d netta i yettarjun, nnan-as l'UFFS ad d-ruḥen ar ɣur-i, wakken ad uɣaleɣ ɣer ukabar. D tidet? La, yewwi-d Rebbi, c'est-à-dire tikwal tiswiɛin n ddunit, tfehmeḍ? Xaṭer Racid, ittusemma 2003, nna teḍra yid-s lḥaṣuna, zzenzla-nni, axxam-is iceqqaq, et tout ça. D amek nna, xaṭer d imeɣnasen, daɣen d imdanen nella. S lemɣaḍat-nneɣ, s lḥanna-nneɣ, on est des humains, tfehmeḍ, tout ça. Donc, myeqraben akkenni, yella daɣen Ɛisa, ad t-yerḥem Rebbi, iqerreb-d akka. Dɣa tusa-d akken yettɛawan-iten Racid, yettɛawan-iten comme conseiller, comme, tfehmeḍ, tout ça. Axaṭer ur nejdim ara akked ukabar, yeɛni, axaṭer seg uzekka ad d-yas nekkini, akini ḍebber-d fell-aneɣ, neɣ acu twalaḍ, ur d-qqareɣ ara ala, tfehmeḍ, et tout. Donc, Racid, ittusemma, dɣa d tagi ssebba, yeɛni, myeqrab, myeqrab, armi yuɣal s amkan-is, tfehmeḍ? Donc, mi aṭas i d-yenna d akken Racid Ḥalal, yenna-yak-id belli, a Saɛid, ad nuɣal ar ukabar, tenniḍ-d belli d nutni i ilaq ad d-ruḥen ɣur-i. Anu, nella ur nesɛi ara lɛeqliya-agi, yeɛni, neɣ acu, tfehmeḍ? Nekkini, lḥeqq d yiwen, mi walaɣ Racid yuɣal, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, mais, amek i d-tenniḍ di tazwara, yewwi-d Rebbi, llan widak i ɣ-yeggugin d aya. Racid weḥd-s. Ma ternuḍ Saɛid Xlil, ma ternuḍ daɣen Docteur Ḥemdani, ma ternuḍ daɣen les anciens urkelli, d Ḥeddad, d Naṣer Ḥeddad, d wiyaḍ urkelli, akinin daɣen, wagi arbaɛ-agi ad uɣalen daɣen, ṣafi, ur tettu ara belli akabar yekcem i temsalt-agi imekwan, yekcem, tfehmeḍ, il y a quand même, ad d-nini, yemxalaf mliḥ, ma yili, il y a des députations en jeu, il y a des places sénatoriales, il y a des places, yemxalaf tura, c'est humain, llan. Bon, maɛlic, nekkni ad d-nini, d tiktiwin, d amennuɣ n l'UFFS i ɣ-iceɣben, ayen nniḍen, maɛlic, zemreɣ ad iliɣ s tmuɣli n l'UFFS n 63, n 80, n deg wannar, xas ur ttekkaɣ ara akabar-agi, nniɣ-ak tura, atan newweḍ arma d teswiɛt deg wayeg, waqila, twalaḍ anda tewweḍ teswiɛt, d ayen uqbel leɛqel, anwa s-yennan akabar am l'UFFS, amek agdud akk di berra, ayen f ay nettnaɣ ilḥeq-d, d tagrawla i tmurt n Lezzayer ukelli, ad d-ḥelli tugdut, ad d-ḥelli tilelli, imir ad truḥeḍ, ad tqableḍ leḥkum i ɣ-rran aɣummu. Non, donc, yewwi-d Rebbi, ilaq ad nmuqel kan tiktiwin, ad nmuqel, yeɛni, ad d-nini, ayen meqqren, l'idéal démocratique uparti-agi, timucuha nniḍen urkelli ur sɛant ara, voilà. C'est-à-dire, voilà, akka. Très. Donc, ahat aseqsi nniḍen. Ɛemmi Saɛid, asmi yeffeɣ deg ukabar n l'UFFS, iruḥ ad d-ixleq akabar. Aṭas i s-yennan i Ɛemmi Saɛid, aql-aɣ deffir-k. Asmi Ɛemmi Saɛid iḍegger tikta ar wannar, ǧǧan-t weḥd-s, llan wid yuɣalen ar ukabar, llan wid yuɣalen ar l'RCD, llan wiyaḍ ur banen ara. D tidet wannect-agi? Llan, llan, wagi, D ajerreb, axaṭer annar aserti yewɛer. Yettwaxdeɛ Ɛemmi Saɛid d imeddukal-is? Naɛam? Nnan-d meḥsub yettwaxdeɛ Ɛemmi Saɛid, meḥsub xedɛen-k? Tura, nekkni, xaṭer nemxalaf tamuɣli. Llan wid i k-yennan, nekkini, ma ulac, ma nruḥ ar tefranin, ur ttekkiɣ ara. Fehmeḍ? Llan wiyaḍ, yeqleɛ ukabar, nruḥ nexdem timlilit dinna, n At Lurasi, aṭas i s-yennan d idrimen, fkan-aɣ-d idrimen, nekkni nekra la salle s 400000, waqil neɣ acu, neɣ 10000 daxel tcacit, nekra-d la salle. Baɛd d acu nekkni, ayen i ɣ-iwexden, d tifranin-nni d-ileḥqen, leḥqent-d. Donc, aṭas i iruḥen, uɣalen, ruḥen, mlan l'RCD. Tella tayeḍ daɣen, yewwi-d Rebbi, tagi d ayen yellan, d tidet. Daɣen tella tamsalt nniḍen, imiren adabu ur yeftiḥ ara annar aserti. Tfehmeḍ? Xas ittusemma swejdeḍ, neswejdeḍ irkelli idusyiten, ma tawḍeḍ ɣer unat, ad k-ɣelqen tiwwura. Yernu, daɣen, nella ur neqḍiɛ ara layas, nekkini, zemreɣ ad k-iniɣ, mačči aṭas aya seg imi, dayen, les dossiers n yimdukal, xaṭer ad d-tawiḍ lak 25 wilayat, tfehmeḍ? Akken nesɛa imdukal, ruḥen ar Wehran, wwin-aneɣ-d dossier, ruḥen, syenna, baɛd telḥeq-d tamsalt n 2001. Tfehmeḍ? Dɣa am akken-nni annar aserti ibeddel si lqaɛ. Tbeddel taqaɛet et tout ça. Daɣen nezmer ad d-nini, yekcem-d anat Bouteflika ireṣṣa imirent, nefhem belli ur nesɛi ara amekkan. Ad tedduḍ yid-sen neɣ ulac-ik. Gezmen-aneɣ-tt-id. Tfehmeḍ? Mačči, yeɛni, d tidet, tagi, yeɛni, ur yessefcen ara. Win yebɣan ad iruḥ ɣer Sidi Ɛli Rebbi, mačči d aɣbel, neɣ win yebɣan, meɛna, anat nniɣ-ak, yeɛni, aɣbel ameqqran, d leḥkem i iɣelqen annar aserti, ma nefhem, ma teddiḍ yid-sen, ad k-ldin akk tiwwura. Tfehmeḍ? Ma akkenni ad tkemmleḍ abrid-nni belli, ad d-nini, tamgadla, l'opposition radicale, pacifique, dinna ur k-ḥwaǧen ara, ad qeflen fell-ak. Atan, yeɛni, aɣbel ameqqran. Ya Ɛemmi Saɛid, ad ɣef useqsi-inu. Adabu iban, nnat iban, d acengu, d aɛdaw iban. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, widak-nni k-yennan, ad nruḥ ar ukabar i k-yeǧǧan di tlemmast n ubrid. Yella waya neɣ ala? Yella, yella, meɛna tagi d ddunit a Saɛid. Tagi ki bɣiɣ ad ẓreɣ, voilà. Tis snat, tifranin n 99. Tifranin n 99. Saɛid Xlil, yella nniqal yeɛzem ad ibuṭṭa f Si Lḥusin? Amek? Di 99, tifranin. Telliḍ pour la candidature n Lḥusin Ayt Ḥmed? C'est-à-dire, est-ce que j'étais pour la candidature? Bon, icawren ara, mais ferḥeɣ mi d-ibedd Si Lḥusin, bien sûr. Lukan ikemmel lbuṭ, ad ibuṭi fell-as Saɛid Xlil? Ah, et comment? Xẓur Rebbi cciṭan. Très bien. Ad nbuṭi, ad nexdem campagne s tuffra kan, enfin, ad nexdem campagne, ad nini, ur ara la direction de campagne i d-sawlen ara, mais la campagne, ar imdukal, et tout ça, wagi, oui, ulac akk ad ccek. Tanemmirt a Ɛemmi Saɛid. Aseqsi nniḍen. Saɛid Xlil iruḥ à la télé. Iruḥ à la télévision pour parler à la télévision, à l'ENTV. Nnan-as-id belli, la le contrat de Rome, nnan Saɛid Xlil belli, le contrat-nni n Rome, ur yeɛlim ara fell-as armi d asmi s-tt-id-nnan. D tidet wayagi? Aha, mačči d tamezwarut, axaṭer mlalen tikkelt tamezwarut, la Rome 1, Rome 2. Oui, oui. Mais est-ce que Saɛid Xlil Rome, aha, Rome 1, ur ɛlimeɣ ara, ur ẓriɣ ara, d les contacts akkagi, tout ça, gar Ben Bella, Si Lḥusin et tout ça. Yeɛni, d tidet, nekk, bon, nniɣ-as, a weddi, Si Lḥusin iruḥ en tant que personnalité politique, yernu nefka-as lewkala, c'est-à-dire, ad iḥewwes iberdan, ma yefra ad ferru i tmurt-agi, awdu kan, yeɛni, neɣ acu, tfehmeḍ? Syin, ma huwa yak, mbeɛd asmi yella Rome wis sin, yella kra n ccqiq akk gar-aneɣ, mi nekkini, yeɛni, ad d-nniɣ, akabar, la discipline du parti, ana qebleɣ, ana tagi, alors, ufiɣ-d iman-iw, tarbaɛt, muqal, ffɣen, Nekkini qqimeɣ daxel. Alors, daɣen, nekki daɣen ttwalin-iyi comme groupe Tizi Ouzou, tarbaɛt-nni yeqqimen daxel uparti, ṣḥab, widak-nni tarbaɛt Lezzayer, Ǧedday, Lqayli, ad t-yerḥem Rebbi, tout ça. Ufiɣ-d iman-iw, ur rbiḥeɣ yiwet, ur rbiḥeɣ Rebbi, ur rbiḥeɣ taqbaylit. Maɛlic, nerbeḥ ad nini tiktiwin, nerbeḥ amennuɣ-nneɣ, nkemmel abrid-nneɣ. D aya kan i yellan ass-a. Xaṭer Ɛemmi Saɛid, aṭas i d-yennan dakken le contrat asmi iruḥ Ǧedday, même le billet de réservation i Paul Saɛid Xalil yella sur le bureau. Ah, nekkini, tura, kan ayen yellan, d tidet, tura, même Mehri, neɣ ad t-yerḥem Rebbi, neɣ acu, ini-as ur d-tewwim ara Saɛid Xalil. Fehmeɣ. Mi le billet-inek yella, ayɣer ur truḥeḍ ara? Ur ruḥeɣ ara, xaṭer nekkini tarbaɛt-iw ur d-tefki ara lewkala. Fehmeɣ. Yella, c'est-à-dire, yella, ar tura, i melmi kan i d-ssawlen ṣṣḥab Maɣribya f le contrat de Rome-agi, nniɣ-asen, nniɣ-asen, tagi, lqanun ccerɛi, nniɣ-asen, lqanun, ilaq ad t-id-tefrum. Fehmeɣ? Lqanun ccerɛi, est-ce que d ccariɛa, neɣ d lqanun waḍɛi, c'est-à-dire objectif, c'est-à-dire, donc, ar ass-agi, mais tura d ayen yellan, ilaq mlalen Izzayriyen, zemren ad mmeslayen gar-asen. Tura ayen i d-yewwi yelha, yelha, ayen yellan d lexṣaṣ, daɣen ad t-id-nini, akken ad t-nesseqɛed, akken ad t-nessemsawi. Akken, atan amek tteddun lecɣal a Saɛid, fehmeḍ? Voilà. Donc, ahat ayen nniḍen, tamsalt nniḍen, d akken mi ara nemmeslay seg Ɛemmi Saɛid, ad imuqel ar deffir akk ayen d-isɛedda. Deg wasmi d-yebda le FFS ar dagi. D acu lḥaǧa i fi yendem, ixdem-itt yendem fell-as? Acu xedmeɣ, ndemmeɣ? Wallah, ala, wallah, ak-d-iniɣ lḥaǧa akkagi, balak, ur cukkeɣ ara Saɛid, ur ndimeɣ, axaṭer teḥkem-aneɣ teswiɛt. Fehmeḍ? Cfiɣ akka i ttmeslayeɣ weḥd-i, ad dduɣ, ad qelɛeɣ si Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ, yekfa anejmuɛ, iwɛer lḥal mliḥ a Saɛid, c'est-à-dire ad txeddmeḍ seddaw, yeɛni, ad d-nini, am win ad k-isersen ɣef uqerruy-ik, ad d-nini, iqenṭaren, fehmeḍ, n wuguren, la pression. Donc, qqareɣ-as ar zdat tkarrut, ar deffir tkarrut, yewɛer lḥal, qqareɣ-as ttwehhimeɣ amek i d-nexdem annect-nni, amek i d-nelḥa annect-nni. Fehmeḍ? Donc, balak ndama ala, mi nniɣ-as, yeɛni, d tidet, qqareɣ-as balak tili ad nexdem amek nniḍen, neɣ, meɛna waqila d akken, d ay yellan, akken d-tenniḍ, l'histoire, elle se répète pas, elle se refait pas. Il faut assumer, d'ailleurs, j'assume, j'assume, lexṣaṣ, on assume, leɣlaḍ, on assume. Ma nexdem ayen yelhan, dɣa igerrzen, dɣa awi-d ukan. Fehmeḍ? Acu kan tura, lxatima. Lxatima. Xaṭer mazal-iyi sin iseqsiyen, xaṭer wigi kan. D'accord. Ruḥ. Donc, aseqsi uqbel aneggaru, a Ɛemmi Saɛid. Racid Ḥalal yenna-d dakken Xaled Nezzar ur s-id-yenni ara i Si Lḥusin neɣ Lḥusin Ayt Ḥmed ad tuɣaleḍ d aselway. Mi yenna-yas akabar le FFS va jouer un grand rôle ar deqqal. Kul yiwen amek yexdem l'interprétation. Neẓra la rencontre-nni i yellan gar Lḥusin Ayt Ḥmed, Xaled Nezzar, yella Maǧid Ben Ccix, Racid Ḥalal. Lḥusin Ayt Ḥmed. Yewwi-d Rebbi, ma yewwi-d Rebbi, yella Ǧamal Ben Sebɛa. Ad nseqsi Ǧamal. Ma uɣaleɣ akkagi, ana Fransa, ma yeldi ubrid, ilaq ad nseqsi Ǧamal. Wagi, xaṭer d anadi, c'est-à-dire tura, akken Ɛemmi Saɛid, akken tkemmleɣ, ma ulac uɣilif. Lḥusin Ayt Ḥmed, yenna-tt-id di Lǧazira, d akken Xaled Nezzar m'a proposé d'être chef d'État, mais بطريقة غير مباشرة. Akka i tt-id-yenna texto dans une rencontre akked Ahmed Mansour di Lǧazira. Malika Boussouf, azekka-nni teffeɣ-d di Le Soir d'Algérie, qui appartient à les services, texdem-d un article belli Xaled Nezzar a proposé Lḥusin Ayt Ḥmed un poste d'être chef d'État. Mais Lḥusin Ayt Ḥmed yenna-k بطريقة غير مباشرة. Twalaḍ dakken la radiation n Racid Ḥalal, la base-ines d tagi. Est-ce que Racid Ḥalal yettwaḍlem? Xaṭer telliḍ dinna, telliḍ d aqerruy, telliḍ c'est un responsable. Ayɣer asmi Racid Ḥalal iɛedda fell-as wannect-agi, ur nwala ara Saɛid Xlil yeffeɣ-d dans les médias pour défendre son ami de lutte, son camarade de lutte? Tura, xaṭer ayɣer, anata Saɛid? D ayen yeḍran daxel ukabar. D ayen yeḍran daxel l'appareil, tfehmeḍ? Mi tali tagi tḥeḍreḍ, Saɛid. Ih, tura ayen i d-yenna Racid, Racid yeḥḍer, yernu ur yettak ara afus ɣef Si Lḥusin, zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, yeqbel ara, ayen i d-yenna Si Lḥusin, i d-yenna Racid, amek ad d-teḥkuḍ akka, yewwi-d Rebbi, mxalaf ara. غير مباشرة. Neɣ jouer un grand rôle. Un grand rôle, ça va de chef de l'État, neɣ jusqu'à président du Sénat, neɣ, mais en tous les cas, c'est-à-dire, ad tettekkim, ad tawim amur-nwen di leḥkem. Voilà acu bɣan ad s-inin i Si Lḥusin, netta deg terbaɛt-is, netta yenna-as, amek nekkini ur d-heddeɣ ara i tefranin, ad ḥekmeɣ, yettusemma, netta d amagday, yettwaqenneɛ s tugdut, iqebbel ara annect-agi. I donc, ssebba s-d-ufan i Racid, tarbaɛt-nni n wid i yellan imiren, tselwayt-nni n présidium, lɛeskri werbaɛtu, et tout, d Behlul werbaɛtu, ufan-d qelɛen-t, qelɛen-t, tura min daxel, nekkni ur nezmir ara ad nessekcem iman-nneɣ, imeddukal-is i yellan di berra, xaṭer ad ak-d-inin, nekkni d-yewwi ara d imeddaḥ, teqsiḍt tettaxrem. Et c'est vrai. Tfehmeḍ, ur nettekki ara daxel. Tfehmeḍ tura, ayen yeɛnan Racid, d ameɣnas, tugdut, d ameddakel, nexdem-d 80 akkenni, nẓuɣer-d akkenni, 90 akkenni, tout. Mais netta, seg imi yuɣal s akabar, yuɣal d député n FFS, yuɣal présidium, yuɣal tout ça, ur tzemreḍ ara ad tkecmeḍ gar-asen, yuɣal tabou, yuɣal ukelli, imi nekkni dayen, yettusemma, ça fait 10 snin seg imi d-nettaxer, neɣ plus, ama neɣ 95, ça va, 2005, 10 snin au minimum, neɣ plus de 10 ans. Donc, d ayen kan i yellan tura, ma yella akka, nɛedda-d i tilivizyu, neɣ seqsan-aneɣ-d, neɣ acu, nettak ara afus ɣef umeddakel-nneɣ. Mais widak i t-id-yestaxren, i t-id-iwexxren, nutni llan daxel, netta yettekki yid-sen. Dɣa Racid, il a pris ses responsabilités. Yuɣal yid-sen, iqbel yid-sen, ur zmireɣ ara ad Voilà. Gar-asen, voilà, d ayen kan i yellan. Ɛmi Saɛid, ahat aseqsi nniḍen, wagi, Saɛid Xlil ixdem-d tanagit-ines ayen yedder di le mouvement n 80, deg udlis i yexdem Arezqi Ayt Lɛerbi. Unda Saɛid Xlil yuɣal-d ar wayen yeḍran di les élections 91 gar la liste FFS RCD di la commune de Tizi, neɣ di la daïra de Tizi Ouzou, unda la daïra de Tizi Ouzou, unda yerbeḥ tifranin. Saɛid Saɛdi iɣaḍ-it lḥal aṭas. Niqal yella un contact deg wasmi d-iffeɣ liber-nni, d akken même Saɛid Saɛdi iɣaḍ-it lḥal, yuɣal-d, yenna-as argaz-agi mazal ad d-isekfel aqdim. D tidet? Tura Saɛid yexdem, ad teqqareḍ, Arezqi yexdem adlis-nni d-yexdem, i d-yura ɣef widak, tanagit ɣef 80. Ɣef 80. Acu d-yenna Saɛid Xlil, au lieu, mnat, ihḍer-d, il a fait un passage, ihḍer-d même ɣef les élections anda trebḥeḍ la liste FFS 91 di Tizi Ouzou, xas akkenni adlis-nni yenna-d belli ihḍer ɣef les événements de 80. Wala ur cfiɣ ara, udreɣ-d les élections n 91, semmeḥ-iyi a Saɛid, wala ilaq ad sɛawdeɣ leqraya. Fehmeḍ? Non, voilà. Kul yiwen acu d-iɣula, d winna Ferḥat yuder-d widak-nni i s-ifkan honoris causa, winna, wagi d ayen i d-uriɣ, ayen i yehwa, netta, ana mi d-yettaru, atan yura-d, atan yura-d, waqila, ɣef daɣen tanagit-ines ɣef ayen iɛeddan di 80, yura-d Saɛid, mazal yettaru. Netta ur d-yettader ara maḍi, akken nekkni meqqar, nettader-it-id. Netta, ana Racid Ḥalat yuɣal c'est un médecin de délice, nekkini d afermasyan. Bah, écoute, wagi, ana netta ad yaru, nekkni ad naru. Bah, nessaram awd kan ad nesɛu tazmert ad naru, wagi. Voilà. Ur nettcawar yiwen, ana da, wagi, après, widak i ixeddmen, ana amezruy, ad d-fernen, ad d-jemɛen akk tanagit, tura ma yiwen am Ɛli Gennun. Nesɛedda acḥal n sswayeɛ, nekkini, ayen yellan, ayen deg wagi d-ɛedda, deg wayen, tura nniɣ-as, voilà, d ayen kan i yellan. Tura nekkni, tura ma ɣ-d-testeqsayem, akk ad d-testeqsiḍ, ayen ɣef wagi d-testeqsiḍ, akk k-id-ǧawbeɣ, a Saɛid, neɣ ala? Voilà, voilà. Alors, donc, meɛna d anu wissen ma d ṣṣeḥ, d annect-agi, Saɛid, ur ẓriɣ ara. Je sais pas. Voilà. Saɛid Xlil ad yaru iktayen-ines, les mémoires-ines. Wala, netta ilaq ad ntaru, ilaq, ilaq. Si tama nniḍen, yeṣɛeb-iyi lḥal, ur ẓriɣ ara, balak ilaq yiwwas bnadem ad idduqes, neɣ ur ẓriɣ ara amkan. Wi, wulment, yewwi-d Rebbi wulment, wagi d ayen yellan. Axaṭer kra n win i d-iseqsan, am kunwi akkagi iqeddcen di radyu, neɣ tiddukliwin, neɣ imeddukal-agi i yettarun, wigi yettnadin, bɣan urkelli, yettusemma belli ilaq ad nawi, ilaq, amek i qqaren, ad tcehdeḍ ansi d-tɛeddaḍ urkelli, akken yettusemma ad tenfeɛ, balak ma yella anda yella lexṣaṣ, neɣ anda yella leɣlaḍ, akken ur ttsuɣalen ara imeɣnasen-agi, wigi d-yettnekkaren akkagi, ur ttɛeddin ara syina, xas ulamma temxalaf mliḥ teswiɛt. Voilà, donc, ahat wagi kuẓ ad aseqsiɣ, ad t-id-seqsiɣ, tikkelt taneggarut i temlaleḍ Meɛtub Lwennas? Ah, Meɛtub Lwennas, c'est historique, hein, c'est... Non, tikkelt taneggarut i temlal Mami Saɛid. Lwennas, nemlal ana di Paris, donc, yexdem lgala-nni, 96, 95, bon, 97, yewwi-d Rebbi. Donc, mi yekfa, yusa-d ar umeddakel-nneɣ Mḥiddin Uferḥat, ɣur-i, ayens, fehmeḍ? Donc, mi yekfa le Zénith, nemlal-d deg uxxam n Mḥiddin Uferḥat, akken i nesɛedda yettusemma imensi, nqeṣṣer akkenni, voilà. U daɣen, ameɛna meqbel annect-agi, nemlal d Nnayer, bon, 97 yewwi-d Rebbi, donc, nesɛedda, nebda-tt-id si 7 tmeddit, nezzi-as-d ukli Paris, amḍiq, amḍiq, fehmeḍ? Ami d 5 ṣṣbeḥ, ami 6 ṣṣbeḥ i yewwi s axxam, fehmeḍ, i yesserḥ ara, fehmeḍ? Ad s-tiniḍ, yeɛni, am akken-nni, d tin ad nebqaw ɛla xir. Fehmeḍ, tagi, après, voilà, imir ulac le portable-agi, ulac smartphone-agi, baqi c'est des moments, yeɛni, acu ara k-d-iniɣ, c'est inoubliable, quoi, c'est tout ça, c'est, voilà. Alors, cfiɣ kan imiren, donc ça s'est passé après 94, mi d-yeffeɣ akkenni, mi s-serrḥen, rrebrab-nni, mi t-ṭṭfen, serrḥen-as, 94, yak akka. Mbeɛd mi yezger, donc nemlal dinna di Paris, nak, nesɛedda iḍ kamel, nak, seg umḍiq ar wayeḍ, tfehmeḍ amek? Donc, ṣṣbeḥ nuki-d, teẓriḍ amek, nella ur nban, nella dans les vapes, akkenni, netta yettḥerrik ara Lwennas s axxam. Alors, acu i d-yenna imiren? Yenna-k anda tufiḍ tarbaɛt deg ilmeẓyen, in-asen ad sselin fell-awen Lwennas. Fehmeḍ? Voilà. Seg uḥaruq-nni, si icedha tamurt, yeɛni, si cehwa n tmurt, yenna-k a weddi, yeɛni, anda tufiḍ akka, ad sselin fell-awen Lwennas. Voilà, donc, a Ɛemmi Saɛid, vraiment, awal yid-k, yerna ass-agi a Sonia, ssarameɣ-k a Ɛemmi Saɛid, aṭas inebgawen umi ttɛeǧǧaben iseqsiyen-inu. Ass-agi a Ɛemmi Saɛid, ur zmireɣ ad t-provoquer nnig iseqsiyen-agi, xas akken, nniɣ-d c'est un historique par rapport à notre génération. Nessaram ahat nerra-d akk ɣef iseqsiyen i ilaq aynat, neɛmi d Ɛemmi Saɛid, quand même, d tagejdit, mačči d lɛebd d aynat, netta daɣen d lɛebd qui est sincère, d lɛebd ur nettheggi ara d acu ara d-yini. Donc, nessaram d inebgawen am wigi i yuklalen ad d-nawi yes-sen ameslay. Donc, Ɛemmi Saɛid, ahat la d ixfafen fell-ak. Amek, ana taṣunya aseqsi aneggaru. Tamesbanit. Donc, amezwaru, Nasima, ana taseqsi n Lezzayer uzekka. Nekkni, Nessaram d Lezzayer deg wagi ad tili Izzayriyen d Tezzayriyin s izerfan-nsen, deg wagi ad tili tilelli, Azzayri ad yidir amek i s-yehwa, amek i yettxemmim, s tmuɣli-ines, ad yili uxeddim daɣen, Lezzayer ilaq ad tt-nebnu, axaṭer tesɛa ttawilat, tesɛa akal, tewseɛ, nessaram nekni imecṭaḥ-agi, wigad yettenkaren, u ad ilin, ad ifen timura nniḍen, ur ṭṭeggaren ara iman-nsen ɣer lebḥer, ad sen-teɛjeb tmurt, ad sen-teɛjeb tudert dagi, ad ilin ad cɛecɛen ɣef iman-nsen, ad ilin wagi ayɣer i nqeddec, ayɣer i nettazzal. Akken ad d-nawi tudert, ad d-nawi lehna, ad d-nawi talwit i tmurt-nneɣ, xaṭer ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Wagi d asirem kan, a Nasima weltma. Voilà, daɣen, ma yili usirem, lmuḥal yezmer ad yili. L'impossible ad t-id-txelqeḍ, tfehmeḍ, axaṭer asirem-inek yeǧhed, tfehmeḍ. Asteqsi wis sin, Sonia, nniɣ-am, D tidet, daɣen kan ilaq ad nemsefham, axaṭer ukan ad afen ula d lǧemɛa ur nleḥḥu ara. Axaṭer ma telḥuḍ ad twaliḍ annect-nni ur kelli n ugdud i iɛemren iberdan n Lezzayer, deg wagi ad tḥeṣṣum imḍebbren, ur kelli, les ambassadeurs n tmura ur kelli anta dinna ad twalin belli leḥkem-agi, agdud yeffeɣ-as afus. Donc ula d lǧemɛa nḍur-iten, ur ɣelṭet ara. Tura ass n ttlata llan inelmaden, daɣen yella. Yewwi-d Rebbi, axaṭer ass-agi anwa i ileḥḥun? D axeddam, d afonctionnaire, tout ça. Tidak daɣen ilaq, ugaden ɣef uɣrum-nsen, ugaden bi ad d-taweḍ taswiɛt daɣen. Teḥṣam ammas-nni di meqbel lbuṭ-nni, nessawel-d i unegzum, i la grève. Nufa-d ḥaca, tusemma tamurt n Leqbayel i t-itebɛen snat tikkal. Mars waqila, di meɣres 2019, meqbel iged daɣen di décembre. Nessawel-d akkenni, yeɛni, i unegzum n grève générale, acu i yuɛren lḥal. C'est-à-dire, tzemreḍ ad tessiwleḍ i wass nniḍen, d larebɛa, d lexmis, neɣ ur ḥṣiɣ ara, yettagad, c'est-à-dire, ma yella ur d-yeffiɣ ara ugdud, am akken-nni tfecleḍ, tusemma d tugdin belli ur ileḥḥu ara, ur tleḥḥu ara. Donc, c'est un échec, ça fait que yelha ara, tusemma, ɣef le moral, tusemma, mais ad yuɣal ad yelḥeq tura, wagi, tusemma tiktiwin akk ilaq ad d-rsent, kul taswiɛt ad d-tawi amur-is. Wagi, axaṭer ur ntettu ara melmi kan, ur numin ara belli ad nuɣal s annar n 22. Yuɣal Xerraṭa, tajmilt, ad sen-ibarek Rebbi, ɛawden, mlalen-d, ceɛlen-tt-id di 16 furar, tecɛel tmacint, ihi ass-agi ur nettḥiri ara, yewwi-d ad naweḍ ɣer teswiɛt-nni, wayi, balak ad nelḥu kul ass, ayɣer ala? Asteqsi aneggaru, Sonia. D ayen yelhan, oui. D inelmaden, hna di tesdawit, d amḍiq n tmusni, d amḍiq n tiktiwin, d amḍiq n lemǧadla, sɛan azref ad ḍelben anegzum-agi deg tmuɣliwin-agi, ad neqqar tura Izzayriyen akk sɛan azref ad d-inin ayen ttxemmimen, amek i walan Lezzayer-nsen, wagi ulac akk deg-s awal. Syin ad neqqar tura ayen ɣ-isduklen irkelli, ad neqqar ddula-agi ad nbennu, ddula n uzref, d ddula n lqanun, ddula madaniya. I tura nekkini, win i yebɣan, i yesɛan tamuɣli nniḍen, i tusa, yebɣa ddula nniḍen i yebɣa, ddula islamiya, tura yesɛa azref ad tt-iwali akkagi, meɛna ma ad neqqim ɣer ṭṭabla, ilaq d annect-agi, ilaq ad naf amek, yeɛni, Izzayriyen irkelli, amek am yeqbalen ad idiren yiwet n tmurt, kul yiwen s tmuɣli-ines, kul yiwen s tiktiwin-ines, d tagi i d ddula n lqanun, ur tettḥettimeḍ fell-i, ur txeddmeḍ fell-i ddreɛ, xaṭer ddewla d ddewla, ur tella d lislamiya, ur tella d lɛeskariya, ur tella d ddewla d aya. Ddewla, umbeɛd ad tefkeḍ lewkala i widak ay yesselḥun lecɣal n tmurt, ay yesselḥun tamurt, voilà, wagi, ad nwali amek bnant timura, anda leḥḥun izerfan, anda llant tilelliyin, ad nɛaned widak, widak i nessaram ad nelḥeq akkenni, agdud azzayri ad yidir di tugdut, ad yidir di tlelli. Tanemmirt. Awa, akka yelha, Sonia. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Saɛid, nekk kfan iseqsiyen ɣer ɣur-i, yakk i widak i d-yeslan, i d-itebɛen tadwilt-agi, ak d-qqaren tgerrez. Tanemmirt tameqqrant i Docteur Saɛid Xlil ɣef tirza-ines u ɣef wayen yakk ayen i d-yenna. Nnan-d une émission intéressante. Tanemmirt. Saɛid, asawaḍ ar ɣur-k. Ɛemmi Saɛid, neɣ ɛemmi ur zmireɣ ara. Acu kan tikwal ḥemmleɣ ad provoquer cwiṭ les invités, neɣ mi d-ass-agi ɛemmi Saɛid, ur zmireɣ ara. Mais ça fait plaisir, xaṭer ɛemmi Saɛid, timlilit akked umezruy, tasuta-nneɣ la temsal ur tendir ara. Donc, c'est grâce à ɛemmi Saɛid i d-neddukel-is tikwal. Xaṭer nekkini, zik, sɛiɣ ciṭuḥ l'opportunité seqsiɣ Racid Ḥalal, tura s ttawil ayen Saɛid Xlil, d wigi kan d amezruy, d wigi kan d les repères, ayen nniḍen akk neẓra anda tteddun. Donc, akken ɛemmi Saɛid, tanemmirt-inek, inat nessaram ad nemlil timlilin nniḍen. Tanemmirt i tinubga, nessaram ad awen-d-nini afud i leqdic-agi-nwen, d ayen igerrzen. Tura xaṭer ad d-yeqqim, xaṭer jmaɛt-agi, nekkni anda ɣ-teḥwaǧem, aql-aneɣ ar ɣur-wen, Saɛid, ula nekkni s lferḥ ameqqran akkagi, i nqeddec yid-wen, i nettembaddal tiktiwin, dagi, nessaram akkagi ad ken-ntabaɛ, kunwi s imeẓyanen-agi, akken ad neqqim d imeẓyanen ula d nekkni. Akka, Saɛid, ha? Akka, mazal baraka. Akka, Sonia. Mazal baraka, Dda Saɛid. Ala, afud igerrzen. Tanemmirt ihi. Allez, akka ar tufat. Ar tufat. Iḍ ameggaz, tanemmirt i Saɛid, tanemmirt i Docteur Saɛid Xlil i yellan yid-neɣ, tanemmirt-nwen kunwi d kunemti i d aɣ-d-iḍefren si sgellin almi d tura. Timlilit yid-wen azekka, ma ur nemmut ara. Sya ar imir, neǧǧa-yawen lehna d lxir u bqa ɛla xir.